Fáilte gustad sempel agus sehan céad cluiche a bheits agin an seo anis. Cluiche Kieran ag tuairt ar colors na torverte as bailí Athenry I gluiche canis corn an croci. Agus níos muile sa tróna annacht an céad cluiche le canis omán na stratha allianz agin. Tibir Aaron ag tuairt ar limnach beimiid bio TG Cahar agus seach the clog. Is éad Cluiche the Kieran na fahi in Iomáint na scolann agus éad a cortú an darna corn an croci is sfi. Agus éad a tuairt ainu ar an nua Cluiche na torverte as bailí Athenry is éad a cortú a céad can aniu. A lumsa ar an taobhlína chun súlacaiamh ar an cluiche seo to Michael Rice agus Pat Fleury agus Fáilte Roy Birch. Michael Jimmer tú hain le Cluiche the Kieran tas agad an star an tradiisiún an spragu a bhíon an ar a corintú an ganzi sin artsa. Sehan cúigu blian as an céile go bhfuil an Cluiche seo sa baite canis. A cé go mais atá ar an seo I gomparráis leis na blianta ridda. Yeah, tá fear na intogé Cluiche Kieran im lína ní léon out faoi sin agus mar dúirtú tá star ann agus tá tradiisiún ach tá taithí an cuid is mód na himróí an seo. Fuig an cuid is mód a himróí clé canis na hÉireann faoi séideag in aig an fearn céine Cluiche na torverte agus tá cúpla imróí ann agus bhuaigh siad ceann sa sínsir comá. So tá taithí ann agus tá siad imime thuirmse mac golóir chun an clé seo bhócant. Ná Jimmer tú hain ar an farc seo I gluiche canis cúpla blian ó hain. Cadí na cibhnaáine tá agat nó a bhí agat ón lá sin? Well, droch cuimhnaáine in our ire. Bhí mé a chaptain na fórna ar an lá sin agus Gaillimh in aig Cluiche Colmán as Corcaigh ach bhí sé raibh lá anna speisialtaí Ceannais agus bhí cúpla imróí iontacha ar an dá panéil ar an sin is cuimhin ó Mandro Seachnasí ó Cluiche Colmán. John Tennyson agus Chaffis Patrick Gaillimh lumsa ach ar an drochúir Gaillimh ar an lá. Ach tá sé tríis bogu raio sin agus is dóithe go raibh an GMR golóir daoine mar gheallar sin Pat gur Kilkenny Rodégan a mégan ina saoil. Ach ag tíirúiste ar Cluiche na torverte, seafuir an nua Nilenar an taithí acu ag an level seo ach cinseart seansa thug an tosa dóibh aniu. Well, bhíonn sé gáinní Jackar an ceannas fearra áil ar iarrainn ar bíthas go cruinnig. Go háirithe Cluiche nef Kieran mar a dúirstúin sin an cúig go blian as a chéile an taithí go léir atá bailthe có thar na blianta. Ach faoi mar a chluisim se tá meán thar bheith dearafeig na leidan seo im Lanrí. Ceapann siad go bhfuil siad gat peoch chun maiid leo, mar srudda go bhfuil siad abalta an muíonn sin a thuirt chun parca chun cinnte go mbeidh seansa chu. Okay, well feicimiid an mé an seans ó ach caiimiid na forne Iomáint tá siad lemí halló Drislan. Se tá taithí golóir Cluiche naomh Kieran agus deithnúir tosnú inmh a dhimmar sa craobh an ora. Beg dúlháin ar na cosantóirí inmh ach go mánathe maithe iad Tommy Ryan, Conor Murphy agus Mark Nolan sa lína lán cúil. Sé Adrian Mullen hosnóid go lár na parca príomhscórálaí na fórna agus beg ról lárnach a gceisiúd san immert inmh. Sna tosathe Camad Súlar Owen Milan, Owen O'Shea agus an lán tosaí Kieran Brennan, idir fad éifeachta chun scóir na hógant agus sé ihredói ag Daithí Barron, captain na fórna. John dara ó riomh Cluiche na torverte sa cluiche Ceannais agus siad ag lurg ag géad craobh inmh. Lán cúlaí éifeachtach is se Conor Lee agus sé an captain Conor Walsh atá os a chóir ag ihre sé. Tosíonn Shane Quirk agus Jason Riley I lár na parca immerthirí maithe iad ar aon. Tá tosathe den scoigh bailí Athenry. Iad go maithing úlar scóranna agus na cúlach go háirithe a Iomáint, go háirithe Adam Brett, Mark Kennedy agus Owen Caulfield. Gur maithegad a bhí lei sin. Okay, Táid go noncar ring sin na himóí atá ag seasamad an bhirteach na sin. Michael, má hostíimeid lása tá Kieran Brennan ibrid a cathirde grannaí agat sa chun súlacin a lur aniu. Yeah, fear as trith benédi Gil Chainnigh agus sorry imróir soccer sé comá immer sé le hÉireann ach tá sé ag tosnú mar lán tosaí. Tá sé anna tapa, tá sé láidir, níl sé anna ard ach tá sé anna ar aus san éir comá. So más fér le Cluiche Kieran líor a thuirta seachta Kieran beag seans don cúil nó góáil. The rare an Clara Papis, the Gimmert in I, ever the three, Conor Lee, Cad Fui. Tuisím go bhfuil gach seans go méid an leid seo gimmert mar le choolaí lár in a bheith gimmert mar lán choolaí. Mar suirte go bhfuil sé gimmert mar uimhre trí beag sé dul sús in éig Kieran Brennan an san nach. Mac le Johnny a dimmer leis an clár fadó agus anna éifeachtach mar lán choolaí nó le choolaí lár.
I gcónaí bin an caibhrann sí lear na parca intínta táhachtach Michael agus Adrian Mullen se lead atá golóir taithí aige. Yeah, tá golóir taithí aige bhuaigh sé craobh na hÉireann le Cluiche Kieran nuair nach raibh sé ach 5 bliana déag díos dimmer sé sa chúl agus tá sé fós ag immert agus bhuaigh sé 2 bhain léir ar 3 bhain léir an godí seo agus tá taithí aige leis bhí taithí aige leis na manúirí nuirí le Kilcunny comá. Rud atá beidir seo sí rá nach bhfuil an sin réaltaí ag an foran na Gaillimh léna ach seo réalt agus fear a hasna má Conor Walsh. Gan dá beag siad ag súil le clifa mór ó Conor mas rud go méid lí a gimmert mar lechúil lár ag bháil sé gimmert í lár parke. Bhí sé gimmert 3 bliain ó hin leis an globar leis an scoil agus bhuaigh sé bánaí léir leis minúirí na Gaillimh nuirí. Ok, agus duna dhearnach hasna má dit lán cúlaíonn sin Conor Murphy. Yeah, nuirí ar 2 bliain ó hin bhí sé ina captain na fórna faoi sé déag so ceanar is sé fear ciún golóir sé ach tá sé anna stúma agus nuair bhíonn tú ag gimmert mar river trí sin iad na tríthe is fearr den lads ag gimmert as na lína lán cúla agus úsáidann sé an líród go má agus is féidir leis iad na tosaitheoirí a stoppa. Agus a rís Mark Kennedy béis ag súil a golóir bhíú go gaithí sé Fíor hábhacht dóibh tágann sin na pucan na séire fainn sé scórna agus anna aclí agus anna chrín. Ok, mar sin, well, Cluiche Kieran? Well, gan tá sé Jackar Dully gwine Cluiche Kieran. Yeah, mar eol an star agus an tradiisiún ceapan go bhfuil Cluiche Kieran rán na cutínta. Ok, well fan go bheic maidir sin táid bug na gréic an túsa chur leis an cluthe a sig ar drocht ar don cluthe seo Mícheál Ó Drislein. Teagar mágad a gráine agus staran an beidir ar na Gaillimh nó an féidir le Cluiche Kieran an tarna craobh agus fithe a bhaint amach an teach nó is stáid sample an fork go háling chun immer an sa Hugh McTrastan níos túisce láidir agus cruúig go má híos fuing agus an dá ar an fiúchfar chun an craobh sa bhúchant. Las na turvert an sonnig tús na himmer an can son chur trasna ach ag an deire an taobh lína buinte amach agus tugann sé sin deis do Cluiche Kieran iad héna hocrú Shelvan son ag ihar cahar sin é Mark Nolan seans agus an róhanige Slitter chuiristeach ag Joe na tosathe Harbheith bríomhar gan on dát ag Cluiche Kieran an can son teiristeach an a háta canis do Cluiche na turverte go blis scór lucha gáil dúrach chun na chinú go meisiid san immert agus a cluthe ghlatham ach ní léon dát ach obair úntaach déanta sa scáil le blianta beag an nús tá sé den úachtar a gonnacht le cúpla bliana nús craobh go bút an 2000 is a cartaigh cútaigh séideigh agus a rís an 2000 agus a hoachtaigh an can son tamántaisteach ag an deire déanta go meisiid an son na cosantóirí Cluiche Kieran agus deise chunis dollar an ansaí tosathe seo Harbheith bríomhar chuntuirteiste an son a cobar bhd déanta ag Adam Clark ag an deire Shelf Harnáise Cluiche Kieran seansan son ag an deire ag Ón O'Shea an canson chuiristeach Haran Trasnán ag chéad cúlín aimse ag Farghailí Lochlan tús maihan sin ag Cluiche Naomh Kieran Gimid a rís pasáling amach an sin bhí O'Shea san áit ceart spás a ggóhan aige agus tús maihan sin ag Cluiche Kieran. An a bhuach as a cléthe lechanis fuidir ard scoil rís ó limanach rís sár goálan sin agus go dtí seo tá sé den úachtar pas sin chur amach a rís agus brúan san ar immerthirí na Gaillimh taithí le blianta fad ag Cluiche Kieran ag immertar an lámór seo déanta go maistigh an son ag an bharlár parcha Jason Riley an slitter fáchaní íg an sin anna bhleáil déantar an tarnaí an sin sela fós ag Cluiche Kieran seasna hain sin tá sé chun tosaigh do go héin slitter go dtí seo déanta go maistigh an son ag Ón Mailen garisteach ran ar dheis agus ar cléig an can son chuiristeach ag an deire Haran Trasnán an tarna cúlín an sin ag Cluiche Kieran dahí baran an tam sin an captain sin gá cúlín gá nómad cím de ríiste tas áling bhí obermhór déanta an bharlár parcha ag Cluiche na turbata Jason Riley ag an deire tarna cúlín ag Cluiche Kieran agus tús má de Iomáint Chail Cuinnig leis scóir tastáil ó Iomáint Bhaile rí an canson tamántaisteach Dín farsa cúne sin é Mark Kennedy tar nó hanna sisteach mar anadí le fuair an bhionúir na Gaillimh ag canis na hÉireann gcuine Corcaí an ára agus immerthór a fuair Anna chud scóir na gotí seo Chailíse an deire a deir fergal hágan atá ar bhaile na fadóig agus tugann sé sin deis. The Mark Kennedy agus Cluiche na turvata socrú isteach san immert agus an chéad scór a dheimsiú. Leis an canson réasúnta éasca ag tús na himmartha. Agus anna háchtach dainge tá tógan builí séir an céad ceanna chur Haran Trasnán an canson chuiristeach Haran Trasnán agus is maithan scóir é sin. Bhearna ar nascatí cúlín óháin agus is tócha túsúnta
Do Cluiche Kieran ach socróg sé sin Cluiche na turbhata an bhearna ar nas go dtí cúlín amháin, bhí sé sin ag tastáil go dóta. Rís go dtí seo Cluiche Naomh Kieran an úachtarach. Idir an cúlín sin spraigigh sé sin Cluiche na turbhata an count an mithe trasna ach dóchan immerthiríonn son ó Cluiche Kieran chun sin na smachtú déanta go maith Diarmaid Phelan chun Fuair Kyle Chainnigh chur ar an ansaí countúir de sigan son ag rochaisteach David O'Carroll féhrúan son a hán cosantóir Adam Clark Shella fós ag Cluiche Kieran ceann má trasna an son ag an deire ag titim siar son tá Brian Connolly deise go siúd an slitter a gárdach agus pás a churmach go dtí TJ Brennan far grithid a cláring Dacartaí an slitter a gárdach ag an deire Shella bheith ag brún mailte ar an son ag fannach tá Cillian Lawless seansa go siúd Shella bheith bhuachan ach a rís Cluiche Naomh Kieran Aber go hanaína sigan son cumhairt an taobh lína ón mailen ag an deire caiisi dul siar agus a ríist anna immertar fad agus na immerthirí Cluiche Kieran countúirte sigan son ag an deire Patrick Rabbit Insanád ceart agus deise go siúd an slitter a glanna dí an taobh seo den farcach ag an deire súil buinte den slitter an sin ag Ón O'Donnell agus tugann sé sin deis de Cluiche Kieran leis héana sigan son tá Conor Kelly seansa go siúd ar an tríú cúlín agus é sin fuite de Cluiche Kieran agus go dtí seo bhí hílas tócha Cluiche Kieran níos fearr. Yeah, tá lámh nuachtar ag Cluiche Kieran scóirínta go Conor Kelly trí cúlín in aige héin in éis agus beidir greibh Ón O'Donnell beagání nó ríiseach bhí seansa ag chun an líróda aáil ribh sin. Seo cúnga rís Cluiche Kieran agus tá siad láidir sna tosa ní léon out fé sin anna chumasach ar fad agus beag díon scrúdú ar chosantóirí Cluiche na turbhata in san cluiche ára seo cailí sin sanna deir Fergal Horgan tugann sé sin deis de Cluiche na turbhata an brú sin a bhí ortha le cúpla nómla nús stopper feag Tamalín agus deisinis dul ar an ansaí ceanníisiil go maith TJ Brennan sta go drona tostathe Shella van son ag an Barlar Park sin é Shane Quirk Jactin Cúneach ag an deire Harris an taobh lín agus is dócha beidir nervhís le bra in immerthirí na Gaillimh. Yeah, tá sí beagání nervhíiseach orintanta nuair a bhíonn tú ag immert na cluichí seo lá ní léon out ach lá anna bhór is hé cúpla daoine beidir go bhfuil siad sa sé bliain agus tuigeann siad go bhfuil sé seo an lá déirnach nó an seans déirnach chun clé Ceannais na hÉireann bhócant. So caiigh siad cúpla scórna eile chun socrú sios. Sean Canson tóca go agus a ríist an céad bhuiile an slitter anna éifeacht ar fad ag Cluiche Kieran brú a ríist ar na cosantóirí. Denta go maith an stad seo Shella bhfuil Harnas agus ardíirecht an sin ag Adam Clark chun an Canson a glanna agus a ríist Cluiche Kieran chun tosaigh an cansa beidir an plannig i brú níos fearr go dtí seo ag Cluiche Naomh Kieran agus ag an deire smachta go háling ag Ón O'Shea cúlín óháin ag go dtí seo inmh seansanis mar go bhfuil Cluiche déanta air agus an réiteoir Fergal Horgan na dul seo Cluiche ní léon out fé sin agus a ríist is tócha beagán den nervhís le bra in immert na Gaillimh. Yeah, agus tá cúpla déanta ar an bhirn ó lead an na Gaillimh mar a dúirt pat ribh an cléthe tá Conor Lee ag immert mar leachúlaí lár ag marcáil Ón O'Shea tá taithí ag Ón O'Shea le bhirn manúr an orig agus imróir anmha sé agus tá sé cliste seo sé nán an clé a léamh agus sinne an fág gur bhuaigh sé an puck séir seo agus seansa ag Adrian Mullen de gná bíonn sé annach crin ar fad. Seo ní léon alfa sin anna craing ar fad an son cúlín ag an céad ceann ar nó bhí sé gimmert in san cléthe Ceannais an orach chail Cluiche Naomh Kieran a gcuineh an teampel mór ó Hibredáin agus dhéanamh sé gáchúil agus gáchúlín an ora. Béad mascóráil ag léthe Ceannais go háirithe nuair nach múntaach fán cartar an craobh a bhuachant am lína inis. Dacartaí an dair Shella glanna bhuachant a Lár Park Fergal Horgan ag fearra go géireann son ach smachtathe go háling an sin ag Cluiche na turbhata agus ag Ón O'Donnell pasáling amach go dtí Cillian Lawless cumhairt an taobh lín an count sin chuiristeach ag Lawless Harran trasná agus sin a bhead níos fearnis ó bhaile Athenry. Yeah, scóríntaach an sin ó Cillian Lawless tá sé ag immert ar an glíhan inis agus fuair sé pasíntaach agus bhí sé anna crin agus bhí sé ag teastáil ó Athenry go dtí seo. Seach nómad go le imime hansa is staid sample agus a ríist anna gháil an sin Cluiche Naomh Kieran tá siad láidir haimpe Lár Parka brúan son ar an gúil bar sin é Patrick Rabbit gan éon bhrú an deire agus an count sin glantamach Shella inis anna háach go ríist Adrian Mullen Insanád ceart chun
Cluiche Kieran ar chur hÉireann Bouta Ellen Cussan Tuairis against Cinnigh own lawless ar no Grahar Gimmert mar Lán Tussí Chumach again Dara Chantelle Cluiche Naomh Kieran ag Fannach go Faideach tá Patrick Rabbit agus Rees Deisiga Siúd Baile Athenry chur hÉireann Nis Brú Carton son or Luke Murphy Bruce Harrison Tavelina again Dara Raitor Rocker Bullet Tavelina fake out the Cluiche and Turvita agus Shansaco dollar and Nancy Bouta Ella. Yeah, Brewinte go Cluiche and Turvita and Shane agus Caig Sheed chance nísmó chance na Crohu agus nísmó Shellah a vócant Martha Ivad nísmó Shellah Cluiche Kieran Gadisho. Ish Dacarty reached agus na Forna Shellah Glan of vócant ag an Derrit as Hernash ag Cluiche and Turvita on operation and son ag Owen Caulfield for she Gá Coolinson Clehela Canish vi sar vuacha gun of Scullam Rahara agus a Gadisha címin óhéh Shellah a Shaska Carfon Gate and Shellah ag Cluiche Kieran Shuka sé Cluiche na Turvita agus well tá sé sin le feiscint Eric Clark na scór chuma ag Ciannigh ag Mark Kennedy Coolín óháin ag Gadisha neamh Seansa ar an tarna Coolín ach Iling Gear goma Congra goma an Tavelina ach gan ein doubt an Counchin sure agus Nasta Harrison Trasnan bhí sé sin Dachar Michael ach anna Creach. Ní leon tá sé Harvey Jacker chuné sin i dhéanamh agus rinne sé gan Stroir be féchann sé chéco có muíneach is atá ar muíine atá aige agus scór ionach é. Se Trish tús Michael Cluiche Naomh Kieran is dócha bhfuil Cluiche na Turvita Trish Socrú agus fan Carter and Crave saw Vulcan done gay Dory if there's a Crave there no Govlin agus Dahadach in Shansanis better Scorella Tana Tossaha Fiausa go but the moment of you Tastal better con Socrú agus Nervish Lebrahik Tusna Himmerhach Shansanis Egg Mark Kennedy Egg and Dara Sarv Lock all Shigan son Tinta Egg Killianig and on Grog Bally Khailan agus Deshanish Cluiche Kieran Dollar and Nancy Egg Fanach go Faidag TJ Brennan Reinfad and Shellah Fecke Geshoot Gadisha Nyov Count Clish take Tisham Guard Chanson Tobader Egg Cluiche na Turvita Kashid of Cormac Egg and Dara Ober Untak Jenta Egg and Gul Barak and Esmach do a Comrak Fostan Lina Nish Tá Cluiche Kieran Favru Shellah Vanish Hernash Egg Mark Kennedy on Coolbara Assad Egg and Derek Kalish Fecke Egg Fergal Horgan agus the Stoke Tábéidir ag Cluiche Naomh Kieran and son Michael. Yeah, bhí antá lo rinne Tommy Rowan ar aus chun an Don Séir a glanú suas os cór na Coolí ach anis beidir gohfuil Dean Mason ag fáil carta buí an seo agus nílam ró cinnte gohfuil sé ag fáil an fear ceart mar ceap mé go raibh fear eile an sin ag tuairt buile ach tá Dean ag fáil an carta buí agus well tá sé sa cool so tá súla gom nach bhaigh sé aon carta buí eile beidir go bhfuil sé níos saváilta ná aon duine eile timp na parca seo hé beidir an buile thug sé buile ní raibh sé ró gona ach ní réon dá fox éir is hé agus ón Ilan céine do Mark Kennedy. Shansanis ag Mark Kennedy Gálcúlín Gadisha Nyovige an Council Deireach an spotted céine Gauleis Deireach Harrison spotted of Sar Coolín agus táid ar cóscóir tréis é nóméid Big Cluiche and Turvita sásta le sin. Big sheet sásta ní léon out faoi sin seo hé Tommy Ronan just ag glanú suas rinne sé go hanmha an sin agus blocáil ionach so tá Cluiche na Turvita ag obair go dtíon puc sé eile cohanis agus tá Conor Walsh ag teach chun é seo a thógáil. Ach tá siad ag immertí bhd níos fearr agus just rud faoi Cluiche Kieran go dtí seo fuair siad cúpla seansna chuir siad a lán líród isteach os cór na Coolí ach ní bhuair siad éon scór agus anis tá siad ar cóscór agus tá lábh an ochtar ag Cluiche na Turvita inis. Ní léon out ó héh banistúte deb ag Michael Finn níos sásta go dtí seo an Council Choristeach countúir to go níos an son ach Cluiche Naomh Kieran chun tosaigh agus deis an son ag Luke Murphy an Council Glanach ag Fannach go Faideach an son Reintim Rory ó Cluiche na Turvita ní Irene Lois sin a gáil smachta go háling an sin a rís ag Cluiche Kieran ach an Council Deireach is tá Kalish Fecke an son ag Fergal Horgan agus is dócha gur óna Donlatá Countach an son cíimiid a ríiste Sar go bhálaiste an son ach ag an deire buile séiristeach agus seansa Cluiche Naomh Kieran. Yeah, gáil ionach ó Adrian Mullen so like bhí ag fi sé ag testáil ó Cluiche Kieran ag an am seo mar dúirt mé bhí Cluiche na Turvita ag ar eist sa cluiche so bhí Adrian ag testbáint an ceannaíocht atá aige tá sé ó bliain agus tá antaithí aige go dtí seo leis na Craveacha.
Seo chuing Adrian Mullen a rís, Coolín óháin go dtí seo hanú, bhí sé ana háchtú dómh sa cluiche leithcheannis agus sé Coolín an lásán again count an a meitheisteach ach ag an deir chlé agus fóríl fada go leor amach an tamsa a cinnte beise dímach le sin. Yeah, big sé díach mar dúirt mé cheanna de gná bíonn sé anna crin ach ar an lá déirnach chusig Conor Kelly ag tógáil na pucanna séir níos dé níos is a cluiche leithcheannis, so béidir go bheith míad é níos dé ach tá sé luath glór fós agus Adrian Mullen sár goáil a rís. Se gannach éonúirt bhána mé ar stréige dí seo sin ag Cluiche Kieran agus a roinn scóir na maithe feicithe chomh maithnis. Dave Halden Fark Shelf ag Cluiche na turbata agus deis ag TJ Brennan chud bhd an Shelf feicithe siúd go dtí seo teach núna agus fánar beidir sliver chuirteach chumrat an chearnóga sin déantaige brúanis ar cosantóirí Kieran an countsa smachtú ach ard aber déanta ag Cluiche na turbata sigan son smachtathe go háling an sin ag Adam Brett fós ag iarraigh dolisteach ach brúan son ó Cluiche Naomh Kieran tá sé passa hartamach dí Mark Kennedy trí Coolín go dtí seo inniuh ag Mark tá sé trasna Sá Robert déanta sigan son ag Cillian Lawless seansa ar Coolín ag an deire leabhah leáilte imimeach le haig buile cúig féidir agus seaca agus tócan is a bhí híaltá na tosa ag bogan níos fear ag Cluiche na turbata. Yeah, gan doubt just bhí mé ag smíanamh an rud céine agus tá siad ag úsáid an líród go hanmháthair fad. Níl siad ag iarraigh just an scóir a thugáil ó Illingéir, tá siad ag achúrsáil agus achúrsáil a rís agus a rís eile agus mar dúirtú níl na tosathe ag fannach san áit céine, tá siad ag boga ó áit go háit agus ag crothú feibhna de Cluiche Kieran. Agus má dhéachtain tú ar na cluiche go díosá am lína gach cluiche búis ag Cluiche na turbata bhútar na cluiche ceannis connachta gúnamh pobl scoil gort dó an éidir le héana hocht agus an son anna cluiche leithcheannis a gúnamh scoil na mráthra ach dar nó Cluiche Kieran chaidir craobh line a chaníidir th neis count son níis a meitheisteach na muir ag fécant thar an trasnán sin sár Coolín ar fad ag Mark Kennedy an carú ceanna isis ag an bhar sa cúngia agus is tócha an buntáiste agus an bhearna go dtí Coolín óháin Farspar Coolín óháin buntáiste ag baile Athenry agus tréis sárthús a Cluiche Kieran an cléithe seo astra inis scóir tastáil ó Iomáint Chainnigh Luke Murphy inis a chumann héimiisi Stefánig Garisteach mar choulúidir an sonige Cillian Lawless ach fós dolisteach Murphy raunar yes agus ar clé ag an deire Cluiche deir Fergal Horgan seans éasca go maith inis ag Cluiche Naomh Kieran agus tócha tréis tús a bhí lá go maith ag Cluiche na turbata be siad anna hásta mar háisiad inis. Yeah, beg sí tá sí Coolín bháin chun tosaigh agus níl aon doubt tá sí tá lábh an uachtar acu ach rinne Luke Murphy ar aus de Cluiche Kieran an sin. Bhí sé ag iarraigh pas a thuirta Kieran Brennan ach ní raibh sé in ann é sin i dhéanamh agus bhuaigh sé an puck séir sa deire agus Conor Kelly thóg sé an puck séir an sin. Se déanta go maith sanna Kelly an tarna Coolín ag a siúdan so in neamh agus na fórna an tarna about in neamh ar chóscór tá nig súla cluiche agus le Caivland anna chóngar chuir fad agus máchríd níimiidir chóscór beag ann breisin so is stáid samplan is Shelf an Dave Halden Fark deachirtí ag an dáir na ríist smacht a gáilt ar an slitter ag an deire an réitóir sásta ligand leis ag an deire Conor Walsh sin captain Craibh na hÉireann búis aige le mionóirí na Gaillimh nora agus far sin son agus an muir ará gur buile sleasa bheith ann i bhábhar Cluiche Kieran agus deise go siúd a rís dul an ansaí Jesse ní Robert a thóga ach Diarmuid Phelan agus seantanis ag Cluiche Kieran anna bhrúan son agus deise go níis Hanson a chur a drona tosathe Sár Robert an son tá sé ag bogan níos fear spás go leor níis chuma ach ag an deire deachirtí an son an slitter agardach a Cluiche le feicithe ag an réitóir is tócha go raibh Conor Kelly plúchta agus gan éon spás an sin aige. Tugann sé sin deis eile inis de Adrian Mullen agus is tócha inis deis Cluiche Kieran dul ar neis tosaigh Michael. Yeah, deis eile immert máthó Cluiche Kieran an sin bhuaigh Kieran Brennan a líród ar an taobhlín agus thug sé pass a trasna na parka chuig Conor Kelly agus bhuaigh sé an líród agus bhí an cosantóir ag stracailt ar agus seans eile de Adrian. Tá sí simúla go leor gohfuil Adrian ag tógáil na puck na séir in áit dahad méidir an cúil agus tá Conor Kelly ag tógáil na puck na séir lá stigde so tá sí ag ahrú ach beir gohfuil na smíanamh maith chun cúpla imróirí agus brú a roint idir na himróirí comá. Chas tócha gur maithan rud éon brú sin a roint go háirithe ag cléithe ceannis a rís Shelf ar neis Cluiche Naomh Kieran san ceantan ibrthe raige chun tosaigh Amar Sean Farlar Park Cluiche na turbata sin Jason Riley
Féhrú son siúr ó Cluiche Kieran haimpel ar an deire an slitter me amach Harshan taobh líne bhí cabhraigh tastálan sin ar an deire so bhfuil an mhuir águr fábhar Cluiche na turbhirte hí mis gur nóir sé an tro eile dúis a bhíach stoch an buntáis is Ceannais ag fuair na Gaillimh. Yeah, ceap mé gur astraigh sé a cinenne ach Conor Welsh ag tógáil an ceann seo. So cé bhfuil Conor de réir dealamh tá sé gimmert mar le ar an lína leat tosathe ach tá sé beidir go sé ag bogá ó áit go háit. Rís cumart an taobh líne a cumata díreach leistigh an sonna an lántasí sin ag Kieran Brennan. Dó Cluiche naomh Kieran ag an deire sellh tucha úhan son éasca go má Carol Keneally an son. Chun Cluiche na turbhirte a chur ar an ansaí a ggéireadh sellh bhuachan an son tá Cillian Lawless. Brúan son ag teachtó chosantóirí Cluiche naomh Kieran a ggéireadh an slitter Valúan son tá Jesse Roberts ag an deire tá sé sin déantaige glantaige Cluiche Kieran chur ar an ansaí agus Brúan son ag teacht. Bus na cosantóirí Cluiche na turbhirte socrathe níos fear inis le cúpla nómada nús bhí anna hús ag Cluiche naomh Kieran ag feabhs le brath immert. Buchalí na Gaillimh inis Lord Parker rís deachtartaí an sellh agus slitter a fiocha ach ag an deire Ceannais. Le Mark Kennedy anna spántas agus siú godí seáneamh an pass amach godí Owen O'Donnell spás ag O'Donnell níis an cosantóir agus Jesse Roberts a teachta seach Brúan is agus oscailtaí an son de Cluiche na turbhirte beidir seans ag cúil ag an deire an cúlbar a teacht amach bhí seans an son ag Owen Caulfield ach ag an deire imime amach le haid cúig féidir buile cúig féidir agus seasca seans an son ar cúil. Seans gan doubt agus dibrigh siad ag go híntaach pass ionta go Owen O'Donnell is teach chuig Owen Caulfield agus an sin thucáil ionta go Tommy Ronan agus sábháil amach go leor ó Dean Mason ach tá siad ag crothú feibhna gan doubt Cluiche na turbhirte tá siad ag rith leis an líród agus bhí mar ag rá faoin glúiseacht agus tá sé ann ní léon doubt faoi sin tá siad ag crothú feibhna leis an glúiseacht agus na pasna tá siad ag tuairt na pasna don fearceart ag an amceart. Ja jaim sin Cluiche na turbhirte ceithre chúlann san cléthe le Ceannais dá chúla gréibh connachta agus an níis deis ón bhuile cúig féidir agus seasca Haran seasnán ceann maithile an son ag Mark Kennedy sin in cúgu ceann godí seo an neomhaige agus na fórna ar chó scóirt an tríú uair cinnte anna omíochtta na fórna agus tréis tús maith Cluiche naomh Kieran tá baile Athenry socrathe go maithis le cúpla nómada nús agus breathan tú as na scórna bhfuil díreach chorram sé Ceannais ag an dá ar an godí seo sé chúlín an taobh ar chlár na scór agus beis sé deacarí de scarúnta ag deire na himmartha níos seo chuing an captain Daithí Barron ag ruchaisteach seatigh ar cúl sár cúl ar fad ag Daithí Barron landse agus ag an deire orchar isteach sa líontán Harris Patrick Rabbit sár cúl ar fad ag Daithí Barron. Yeah, fioch sé suas an ríród timpeall chuig an méidir ón cúil agus just cuaig sé ar rúthar éonar land sé ar aig agus orchar mar a dúirt tú. Beidir go raibh sé díreach i dro Patrick Rabbit ach ag an am céine ní acha sé. Ja bhfuil sin scór cinúnach sa chéad leat í léint out fé sin bhí na fórna chorram go magadí seo ach sár iireach ar fad ag Daithí Brennan an captain bhí sé siúd ag immert san cléthe Ceannais an ora dehanúir chomát an fuair na táid tosnú ag immert in san craobh an ora agus tar nó chaileidir an ceann son a Gwynmh an teampall mór as Tibredár an dábhrí sin fánar teachtar Nash agus craobh na bliana sa bhuachan denis. Cansa smacht de hiistig an son ag Diarmid Phelan féhrú airí leis an pass a chur amach Cluiche feice ag an réitóir agus is dócha bhí híl an cúil sin tréis solas an léo hoscailtíir na fórna scór anna cinúna. Anna cinúna ar fad agus ornta nuair na cléithí seo níl siad anna oscailta agus nuair éiceann tú na blianta nuair a aon an fearn an céad cúil well bún siad an cléithe so scór anna cinúna ar fad agus scór ionach agus beidir nach raibh Cluiche na turbhirte róhásta bhí siad anna oscailta sna cosantóirí. Sin ceann son cumart an taobh lín ach díreach chumáta cúpla áirlach leistigh agus ag an deire inis deachtartaí sellh bhuachan ag an dá iarnach ag an deire tan sé Ceannais rís smachtas dócha ag Cluiche na turbhirte caiisi dul siar Brúan is ar an chéad cúlín eile a dheimsú ach an ceann son thar an taobh lín ach deir fergal Hargan go raibh Cluiche an son agus tugann sé sin deis do Cluiche na turbhirte iad héna thocrú cíimiid a rís an son. Ní raibh éon Cluiche ann ribh sin bhí sé ag úsáid an buntáiste rial an buntáiste an sin agus bhí sé ciallmhar go leor leis an rial sin.
Chat réitóirt an hílfront son ó fergal Hargan ach ríist éasca go maiistegan son ag Cluiche Naomh Kieran an count son a bhrisise sús an ansaí sin a bhrisise agus a glan ach go ríist pas me her stray agus deis ag Athenry dul ar an ansaí ag díreach a dul ó hÉireann go furan an sa agus gan éon sealamh glan bút ag gaingin is hírig sin a smachú agus cuasaí a chuirnig tá TJ Brennan cléthe maithaige siúd go díise ar rúthar fósadal leange ró chungarta ag an deire caiise dul leis héin Carrick tastálan is ag an deir tris over únta go dhéanamh Shelf tuch uig agus ever Shachter, Cluiche Naomh Kieran Ceannais, Luke Murphy, ag Erigave Húcan och good Arnash, ag Mark Kennedy comes to him Rory's fair, Gadi Sean of an post the Bulta, Yesh agus for real agus me all Carter. Me of mar vi skill intuk ag Mark agus Connick Maration Gadisha just kun an Lero chin a fioca suas, Keiko topic as a vishe agus vi me air conne a leis an creoch. Sha look Bonestieta na four na he's fooing ag Gierig. Bedr Chaxus le plan agus ahrúig an classic an Claire Harnash in the Volver Mountain of Gaillimh on a kindly Kaylock Shocking Cluiche Naomh Kieran chance Bader Aaron Turner cool sorry Iomáint sin Kieran Brennan an Turner cool Cluiche Naomh Kieran agus Dírach Shees Trídan Lor Marion Dahi Baron Keeman the Reach Garishach and Cousin Torfog in the Yigige agus Aracur Stacks the Lean Todd Cool Everdo agus score Kinuna Kella Michael. Anna Casulish on Kate Cool, Dira Karagi draw on Cool, agus Ní Aka Patrick Robert on Leroy Shin, agus Ní Raibh Shanstal Light get Conné stopper. Shah Kinta Brew Cartonish Athenry Kashit score again to Galton son. Gá Cool Gale to Lashtik the tree Nomad. Agus Brew Carta Chaxus Gadian Brisha, Cool Nomad the Martian Falka, Shea Cool in the foreign of him or Corham Gabagadisha. A Cluiche Naomh Kieran Trish Tahi a Haspont agus far Shinta chun talún an sin Sinead Dearman Phelan and Réitóir Cumar Comata she can Builla Sarah Stacher Vrona Cluiche Naomh Kieran and Ceannais le Brahanish agus an dá cool sin Harvey Luke for Stoka Trish Corham Fagavada Vihil and dá cool sin Anna Kinuna. Anna Kinuna agus ní léon doubt winning ag Cluiche Kieran faoi láthair agus beidir go bhfuil siad ag glory cool eile níos. Chance an isir an trio cool and cool bar a fave Ruig and Dara smack there and Lena Stacks a Leantón David O'Carroll cool over a tree Né Gúlín an istridir na fórna sin well vi Brewer na Cossentóri ach idir an cool bar agus na Cossentóri hit an tractorach a stoppige idir an Shornú Caharacha cool ella agus Besha Jackerish Besha Harvey Jacker Rinne Patrick Robert a Hanwahar Dús ach Creach Maha is a dera agus tá trí cool idir na fórna faoi láthair cé go raibh Cluiche Turvert ag Immert Macalor tá siad ní léint out tá siad I driblód agus I driblód mhór. Peter de Gúlín taobh here in san cléthe lechan is a gona fern na mráthar ó Kyle Quinnig beidir gur féidir lo Chaachtar Nashbeg Ashairí Lazarus ag tastáil don tarna lá Sige Céil an Canson a mihir stray an sin ag TJ Brennan agus tócha tá sé olcamá cúlaháin I chéile dís massa gách ceann a chun trí cheang a scuile seach an sé nómad a bhíl Besha Anna Jacker is Beg sé Anna Jacker agus tá éon scór ag tastáil ó Cluiche Turvert faoi láthair Coolín just chun socrú síos a ríis ach inis níl winning nán tá si just faoi bhrú I le gachlí ród a ríis a mar seo. Shocún Cluiche Kieran a ríis tá gachrad godí seo an is a dul I Gartómh Kieran Brennan leis an counta Stockton Coolbar a Brew Carton son Patrick Rabbit a tinta go maisting an son aige Deisiganis Susa Hogand iad chuir Nancy agus géir gáhanis le Coolín. Score again ag tastáil ach a ríis aspan winning an sochón lábha chu an ard agus seocúing Cluiche Naomh Kieran Crave agus fithe go dtí seo búteach ach an numar go tóchas sin buile Sarah Stack Brownta ag Fergal Hargan agus tugann sé sin deis go Cluiche na Turverta Athenry an ála Harangt Sosa Glacha agus Iarach Dagant score agent of Wintermach Riv Laham. Ag rud soon to suck mar Dort Mihal near Kyle Cluiche na Turverta ein clé go dtí seo Kyle Cluiche Kieran clé Canis line agus ní raibh siad ag Immert rómhá go dtí an cléthe le Canis ach beidir go siad ag Immert go maith ag an am ceart. Gan hen doubt Sean Laws talktaí it's coming fé cléthe le Canis ach an Turv Wintermach ach lá mór se clé Canis ach seochún Cluiche na Turverta Iarach lá go maith an Derek Conor Walsh and in captain Tahid ar nó again leis an Gaillimh é héin
agus Mark Kennedy ar an bhórna bhú craibh mionor na hÉireann an ora. Agus an taithí sin well be sé tastáil sa dair leach go háirithe so is stad simple ard líirt an son seasan na parca obrúnta Conor Kelly an sin an count sin Haran trasnánig a siúd scór má heile an tríú cúlín Conor Kelly ó Gaillimh Loughlin an bhearna méide hinis go dtí 10 cúlín agus cíimiid a ríist an count so sár obair an sin ag Kelly Creekna agus Snasta agus an bhearna Harnash go dtí 10 cúlín inis scór ag tastáil ó Cluiche na turbhte ach sár bhlocáil an sin agus níl éon rud a dul I gceart óhanis. Yeah, bhuaigh Adam Brett an líród ionach san air ach a rís beidir go raibh sé beagáín rómhall just leis an buile agus bloch ionach ó Conor Murphy. So if we láthirtá Cluiche Kieran ag déanamh gachrod I gceart. Can son a mehisteach ach a rís an posta búilte boutáin eile ag Cluiche na turbhte cumart an taobhlíne beag an tarna seansan tá nómad óháin dam cúitimh gortathe le bheith fógarta an sa is staid simple agus cíimiid an sa anna chudama ónar Iomáint Cluiche na turbhte scór beagnach né nómad ach ganach nómad óháin ónar Iomáint Cluiche Kieran scór agus in sin sé sin a scéal féin an countsa tras na chúl ar fóríl agus a ríist bhí Geirg hála scórin sin Michael. Tá Geirg gan doubt agus just chun socrú síos nílach gá nóméid beidir nó nóméid óháin fáca go dtí Láthama agus an féidir lo just scóra all rih Láthama just chun winning all a ríis mar tá asbí winning idir na himróirí na Gaillimh agus tá Conor Welsh imethe go lár na parca just chun líród a bhócant don na lads ó Gaillimh. Sin countsa smachta go dasan sin ag Roberts de go siúd Cluiche Kieran a chur an ansaí ach an taobhlín an tris an countsa a bhócant trí caiine me strain son mar cíimiid ag Cluiche na turbhte ceanhána me stré ag Cluiche naomh Kieran iadtá níos feargadí seo hosníidir an a bheith san tháinig Cluiche na turbhte isteach san imirt ach an trí cúil sin an céad ceanna teacht ó Daithí Baran an tarna ceanna Kieran Brennan is cúlahar trí ag David O'Carroll treis bearna áil mhuar a hoscailt idir na fórna scór ag tastáil ó Cluiche na turbhte ag dinta go man ag Luke Murphy Cluiche Kieran chun an camsa glan agus iad a chur an ansaí til a scór na uthe rih Látham stigan son chun éasachú tá Conor Kelly trí cúlín go dtí seo ag Kelly car Gaillimh Loughlin ard bhrúan sin ar Bert Cónta fós a dul isteach car ag tastáil ag an deire sellh tucha uig agus seanspéidir ag Cluiche na turbhte an countsa fiocha a glanna agus iirecht éigeantar scór a gáil rih Látham Conor Walsh Támántach Cailíse dar Fergal Horgan nómad amháin fógarthe nómad na mar sin fácha agus scór ag tastáil go dóite 10 cúlín idir na fórnan sa staid simple mór an méid sin ag lethe Ceannais agus inis count garatócha ag Cluiche na turbhte seach go fada le Carol Keneally fiochan sin orda scór ag tastáil go dóite ach a ríist ar chlé agus ar fóríl count Ellen son ar stré ag Cluiche na turbhte agus Látham buintansa is staid simple Anna hús ar fad ag Cluiche Kieran an son hochrig Cluiche na turbhte ach an son an trí cúl luachfar agus in áí a bhíl sinnéad scéal go dtí an trí cúl sin Carbh táchtach. Carbh táchtach agus mar dúir tú fuair siad go hantápaigh ar fad agus ní ra bhéon seans ag Cluiche na turbhte chun freigar a thabhairt agus cé go raibh siad ag úsáid an líród go hanmhaach go dtí sin ní raibh siad ag úsáid agus ní raibh siad ag bócant an líród ina dtíobh sin. So ní réon doubt tá lámh an ochtar ag Cluiche Kieran agus tá seans ionach chun an dara ceann is fithe a bhócant inniu. Se tá sé fécin goach ag an stáid seo de Cluiche Kieran an scór Látham an sa stáid simple trí cúl agus 7
Seo arás sin an scóir le hamar sin ná tá choláiste Kieran 3 is seacht ar 3 is seacht choláiste na Turverte a náid a sé cahal murin sin príomhaide an scoil na Gaillimh a lomsa inis cahal Barna idir na Furnia ag leham is tóthe bhí sé chom fithe bómate teasta chluthe bhí náide sé an taobh agus tóthe na cúil is rééis difrií anna bhíh leham. Yeah, sin an difriocht na Furnia na trí cúil a fórsid agus an Ferrisbar tá sin tá sé tuilte ag Níomh Kieran le bheith féráil sa fíle bheith fírinach fuair siad le hensna an na cúil agus thóg siad iad agus trúr difriúil a fuair na cúil agus sin an rud dhéanans na coit fáin siad na cúil ag na amantí ceart. Dodda orna na neisna. Bhí siad ag an seo ag an faointe seo hanins na baita lecan seo si fé sílam jebbuin se síos ag leham hánig siad arás agus bhí an lá lo. So an bhfuil tú muíach gur féidir le an rud Cearnaigh anamh. Well, níl an clé hart, níl muid a gimmert goach a nirimid gomá in ag Kilkenny CBS ach an irid an lá hanna. So tá dóchas an ach in áíire caihamid cúil lua áil nó cúpla scóir lua áil sa deire le chun seansa bheith hagan. Bhí tusa beidir sa siomar festins na baita lecanis cad a bhí an bhanistíocht rá leis an oran chu éad spragu. Ní bhaid mór an le rá acu bí an oes furdan maithíad ach níl siad a gimmert gomá go dtí seo ach is furdan maithíad Kieran tá an bheas agan ar Níomh Kieran ach déiteach sé dimmert níos fearr agus caiisiad sin na spáin sa deire le. An bhecin gapan tú go bhecin muid mór an áthrithe ar an oran sa darna le? Ní dóilm go maiid, cai tú sean thuirt go na leid atá mhain sin is dó go dúir siad cúig nóméid chuné sin rudí ausú. Ok, well caha bhfuil gur míle maigad as leir lenne bhéim sé caiint leat ag dearún clé agus buin salt as an darna le. Ok, well just chuna chur an úildíobh se rinch cléh is a teach suas RTG car GAA fiche is a hawk shakes in ihe Jalún. A ha clí agus Gaillimh an Cowan agus Ross Camáin ardhacha agus Fermanagh na Carla agus Líse ar nói na Barthaí Canis na Stratha Pella. Agus clí lecanis ómána na Stratha Tiberdaran agus limnach Lochgarman agus Kilkenny cumáid le cléthe an léonniu an cléag tarlú inis choláiste Kieran agus choláiste na Turverte cumáid le corn paddy buggy. Sinna le ag táiseach ag a hochtaclug ar GAA is a hochtjig. Well, Pat Fleury fécint ar an céad leis sin lomsa an sin. Pat, is dóhí mar bhí cahalrá, níl géirí bheith códí amach sin, bhí ag an faointe seasa bait de lecanis a cool bug atá géilte ag ar an sin. Ní leon dáach gur ná éirí glá go leor scórna áil ó nimmert sa céad leithin sin choláiste na Turfata Blanrí. Ach nuair a fuór Kilkenny deisina chun cúil a scóráil rinne siad an rud a dhéanaan siad a gná thóg siad gach tarbh as sin céad ceann ó óna sé díreach trí lár na chosantóiríonn sin agus ceann bog go leor caiimse rá ceapan go raibh Cap me féin go raibh seans níos fearr beidir ag an cúlbar an ceann sin a stapach chuig se háirí sé réanos an darna ceann sin dahí bearn cad é seo mar rútha réanar an céad ceann a rís ba ceartta marrá sin an céad ceann a rís sin ó an ó séansan agus cuma marafach ar thosathe Níomh Kieran ach mar a dúirt caitheann san tá cumas I bhfad níos fearr ag imróirí Blanrí ná mar atá á heispáinteá má hagan feabhsarthú sa darna le beclifa goin. Ach an is sin an ócáid, Pat, an sin an ócáid. Well, is dóithe gurú siad corna ag an áibh sin náide sé, táid gon ancanis ar an darnacha. Héana sé ní mór an atrú ach an sin beidir just ar caiil se de bhisnach, nó just bhí sé dínta forrasta ag na cuit teachtas strath arís. Well, is ócáid an bhór is seo de leid ógan nach bhfuilach sé blion 10 díos agus 8 díos agus thucraigh leids Kilkenny síos I bhfad níos tapúla agus fuór na cuit cúpla cúlíní go han tapig beidir gur chur sé sin siar ar sála iad ach chur an gachrúd a seachart nó nach míon tú ag gimmert go han bhá. Seo de aspa scórna, bhí mar a caint méall na aspa scórna a fuór Blanrí ó nimmert ná seo ceann amháin a d'éirí glá scóráil an sin an lá tusaí sin Cilíonn lálas an sin, agus d'éirí leis an ceann son a scóráil go maith. Ach idir sin agus le hama, bhíidir a bra ar pochan a séir an sin ó Mark Kennedy agus d'éirí leis trí nó Kerry Keane mar sin a scóráil. Agus bhíidir a crothú deisina dóibh féin, bhíidir a géirí cosantóirí Kilkenny oscail tús ceart go leor agus iad a leithanú ach in jobh ní ráidir ag tógáil na scórna nuair a tháinig siad cútha. Bhíonn an difriocht idir na fórna ag de ham. Ok, well ní na seans na tógaí acuin sin, tá na seans ní tóga ag na cuit sin, agus bhí sé héana sé go dtí an áide sé chun tosaí ag na cuit. Fisa héon bómate imethe agus an sin cúil taobh tí de trí nómad níos sin, agus sin bhuiile an cruúlach don lads as bailile Athenry. Ceartar fada go bhuiile an cruúar fadar fad. Agus nuair a chruthíonn siad deisina mar seo, de ná tógann siad iad. Bíonn siad cliste go leir sin an sort clisteach agus an sort muoín atá sin an dar a cúil an seo an scór go Joe an sin ón lán cúlaí an sin agus sin
Brennan and Heason sin Kieran Brennan agus cad sin a rís ruúthar réanar díreach trí lár na chosantóirí an son. Gus tar hánig an trí ceann. Bhí deis ag na cosantóirí ag glanna machar dús, rinne cúlbar go machar dús, further deis eile, rinne an cúlaí an sin lálas go hanmha chune ag glanna mach, fechan sin deirig le ibre cearan sin lálas ag glanna mach, ach cé a bhí ann ag deirean le ach David O'Carroll agus críochning sé díreach is seach sa líntáine. Agus sin bhuilí marafachan ó heh blán ríide. Okay, well tá agin tá lads as Cluiche na Turvercha we here in Farcanis. Tá agin an plan a bheits ag Cluiche na Kieran inis, beidir the curtain na cool sa darna lecha mai. Dó Cluiche na Turvercha céco táhacht agus a bhuihí séad an cúpla coolí nó cool can éad a hocrú séas ag túsan darna lecha. No cúpla scór na tapig mas féidir lo cúpla scór na tapúla all. Tuigeann siad go raibh siad I gás go súla seo sa clifa lechan sin ag CBS Kilkenny bhíidir degolín chun tosaigh an láchan an Forestbar chéna bhí atar agus Kilkenny CBS an lá faoire. So tá sort taithí or drochaithí atá ann is féidir ach drochaí atá ann a caiigh siad tús leidir a dhéanamh an seo sa darna le anas go meid seansar bithá. Mas féidir a cúpla cholíní álar dús can í féin a hocrú síos gan dat ní léon rud níos fearr ná cúil ach beag na cholíní ceart go leor. Okay, a fat mar sin am dún dullar asca dé ar bhar an trachtracht don léir le. Michael Rice agur dús ní halló Drislan. Seagur magad gráine tá míid réit an tarna lehan sa cúpla scór lu ag tastáil go dóite ó Cluiche na Turvercha chun iad a Haring Tarnash in san chluthe de gúlín idirí tain agus Cluiche Naomh Kieran agus an céad cúpla nó mit Harbh táchtach bhí Cluiche na Turvercha a muthar an bar go hanna tapig ar fad ganach beidir cúg nó tóca in sna seamraí festis agus is tóca an teachtarach don manisteoir Michael Finn ná dulamach agus socrú cúpla scór luach a gáilt agus an son ag an chluthe ann dómh boutáin eile ach go dtí seo siad chuirithe na gréimecha is mó go dtí seo Cluiche Kieran atá inúachtar an taithí beidir agus tuiscint ar na léhananta mór a seaíonn sé sin dómh níl dautar be fisin agus dar nó ocras cail dehanúir na himmerthirí a thosaigh inmh craobh na bliana se chatte agus fánartha teachtarnáis agus cuasaí a churna gartan sa hamlína seansainis ag tús na himmer sa dar le Cluiche na Turvercha count all in chasan an son gadí Ón O'Donnell ag an deir a breúar siúd sellh glán a bhúchant flehanna agus cahanna faringe ag lehamans agus an fort beagáín slán ag tús an dar lethach an count son a dolaseach ag Cluiche na Turvercha sin níos fearnis ó TJ Brennan Iirecht an a bhaig a siú dúirtus a Michael scórnig tastáil count luachan sin ag Brennan. An luach agus an fáinach a haspáin siad sin an rud isún sí faoi sin agus TJ Brennan fi sé anna eáach sa céad le fear mór láidir agus scór anna luach for ar fad. Is anna gháil a ríiste san ag Cluiche Naomh Kieran agus titim siarchan ag Carramach an fearlá parca sin é Shane Quirk brúan sannach ag an deire Adrian Mullen os na Shamroga Valley Héile Garistach pass amach Clishton son deise Cluiche Naomh Kieran agus ag Daithí Barron an captain ag an deire Harrison Chasnan Patrick Rabbit a chuir cumán leis cúlín eile tá mid ar náis de gúlín idir na fórna. Agus bhí mé ag leabhart faoin fáinach ach connic mar éis sin an fáinach a rís agus scór ionach ó Daithí Barron freagra ionach ó Cluiche Kieran. Tuchamach sin a mithir stré agus tugann sé sin deis de Cluiche Naomh Kieran gear agus tamán díreach síos tríd a lá a ríist. Ag an deire Cluiche na Turvercha agus na cosantóirí gíriige sin a smach dúiste an son tá Adam Clark agus Conor Lee ag an deire sellh Harnash ag Cluiche Naomh Kieran ach good a Harnash agus obairrá déantan son ag Ón Lawless gur thar Cillian Marlán tosaíonmh ag an deire an pass sin a mithir stré tugann sé seans Harnash de Luke Murphy ó chumann héimiis is stiffáin ag an deire í airíonn leis a cho immerthóra fiocha amach agus tugann sé seans de Cluiche na Turvercha cuasaí a hocarú agus dul ar an ansaí boutáin eile. Bhíidir sa chluthe ceannis uairháin go dtí seo sin siar gábhlín agus dahadóchin nuair chríoch níidir ar có scór an céad le agus caiiletar an son a gcuinmh Cluiche Naomh Leanna an seansan tá ag an deire isteachtaí lámh an chúlbáire déanta go maithe an son aige agus seansanis chun Cluiche na Turvercha chur ar an ansaí a Berto Cluiche Kieran ag fíoch is ag fáiléireacht an slitter ag an deire sá Robert déanta an son acu agus an bhat déanta an son ag Luke Murphy seansa idir chur ar an ansaí brúanis ar Cluiche ar cosantóirí Cluiche na Turvercha ádobar an son ag Adam Clark. Mac go bhfuil TJ Brennan an cúlín a gceist a chéad nómad an darla a ríiste an son treoir cosantóirí fannacht don slitter an fear Iomáint Ceannais glanan sé
Cuireann sé Coláiste, Naomh Ciarán ar an ansaí an obair déanta sé an sonnig ón Mailen. Haintir mórin is a glóric Shellivan, Pasal Harvey Cliste, tagan sé go dtí Adrian Mullen, Cossan sé agus é Brabna Súl, Haran Trasnán tréis Cúlín Mahanson. Gá cheann is a Coláiste Naomh Ciarán agus bhfuil tá cuasaí dul thurneis ina bhábhar ríist. Yeah, Cúlín íntaach ó Adrian Mullen, Pass íntaach ó Mailen agus tá an cóimirt ar aus ó Coláiste Ciarán faoi láthair. Gan é nachhrú déanta tús an dar le ag ceachtartas na fórna, seans go mé gona díle fescin sar a bhad. Beidir Coláiste na turbide chun coppla scóirí aimsú sin na hastína an stad seo an chluthe. sé taobh hir go mór, aon cúlín díag ag an stad seo. Agus cúl beidir ag tastáil go dótar Bruinson. Adam Clark chud bhd an sele feice go siúd airíonn leis pas chuirmachtaí Shane Quirk. Im deireadh tá sé siúd siar agus seantain is beidir ag Coláiste na turbhirte. Cosantóirí maithe Coláiste Kieran, duine chu siúd. Sin lán cúlaíoch ag an deireadh, Shellah Cailte, agus tugann sé deis boutáin eile. De Mark Kennedy anna bhasa chéad le. Tugann deireadh lag iirte go siúd agus tugann sé deis éasca go mná de Coláiste Kieran an cansa a fiocha a glanna agus iad a chur ar an ansaí boutáin eile. Nis teachta seachtain an cansa a smachtú an lán cúlaí sin ag Conor Lee dar nó i mar a ahar siúd Johnny leis an glár sig sa chúnga mar chosantóirle. Mar feig bhd de bhlíonach ag an deireadh Coláiste Naomh Ciarán ar an ansaí a rís. Tá siad láidir, tá siad cumasach, tá siad glics na tosa, seans an tamsa, Conor Kelly, cúlaí niver a cahar ag a siúd. Agus bhfuil treis an céad cúlaí na Coláiste na turbhirte, Coláiste Ciarán fiosathe go mór agus in áiríre slíomh drapa ag Maintre na Gaillimh. Yeah, tá Coláiste Ciarán ag immert ar aus faoi láthair, pas ionach ó Adrian Mullen i Lárna Parka agus tá sé ag immert anna bhathair fad agus Conor Kelly tá sé ag glúiseacht agus ag cruthú spás dó féin. Anna díle teachta seach go luach de Coláiste Naomh Ciarán sin é George Murphy iver néideag. Teachta seach in anad iver a cúteig sin é Daithí Carroll agus sin é dar nó an fear a dhéimse gon tríú cúl agus is tócan vanistí de Coláiste Naomh Ciarán Tom Hogan. Dúircha gíric seans a harta rentas na himmeróirí. Teachta seach a héin agus Philip Walsh agus Michael Walsh. I gceannas ar Coláiste Naomh Ciarán agus is aisteach beidir nach bhfuil athhrú déanta Coláiste na turbhirte a bhí. Beidir nach bhfuil dóthain imróirí ag immert go maith agus uaireanta bíonn sé deacar go leor chun aon duine fiocha mar tá Mark Kennedy ag immert ar aus ach cén íag sin níl mór an imróirí ag cur lá suas TJ Brennan ag immert tar bar ar an glíán ach tríd an hÉireann tá siad ag stracailt agus well tá aithne gom ar Tom Hogan agus Philip Walsh agus Michael Walsh agus Tom cinnte go leor nach bhfuil siad ag just tuairt seans don imróir. Tá siad ag éirí rud ag an eile a dhéanamh na tosathe nó spreaga ó thuirta na tosathe. Beidir nuair bhíonnta chun tosaigh mar sin caiithú Queen of Good ag immerte léthe Ceannais agus gan súla bhaint an slitir nútan chorann corna crocaig os ar ggóir amach sin an corna bheith brownta ar na bútóirí an sá teachnú na seansanis ag Coláiste na turbhirte an cansan dír chochéanna bhíon ag Mark Kennedy an séú cúlín go dtí seo in Jobhaige agus banistóir an son dar nó sin é Tom Hogan an Coláiste Naomh Ciarán ar clistemáíochta agus deisianis ag Coláiste na turbhirte scór éigean de leir agus stig na tosa smachtach ag an deireadh Coláiste Ciarán ag seasamh an óid istig ann agus tugann sé sin deis ag Coláiste na turbhirte ceannaí sin beidir ag an deireadh ach níl na cosantóirí sin chun aon rud a géile is stigan sa brúamach an son Shellah bheith Diarmid fiann an réitóradal isteach agus is tócha fear sínta an sá Fergal Horgan chun second go Hogan agus tócha bhí seans beidir ar chúl ach na cosantóirí sin cosú le lína ní ráidir chun aon rud a géile Michael. Yeah, bhí go leor cosantóirí ann chun seans a stoppa agus sinné an rud tá cúil ag teastáil ó Coláiste na turbhirte ach tá Coláiste Ciarán tá cosantóir sa bhreis an ann an tamar fad. Sinné an Adam Brett ag írig bhuiile chur ar an líród ach bhí Conor Murphy ag déanamh ar aus chun é a stoppa. Is tócha Michael nuair bhínta comór teithir bhfuil éonrad gur féidir le Coláiste na turbhirte dhéanamh inis chun iad a Harrington National léthe. Just caiigh siad a bheith ag déanamh an rud ceart leis an líróid, just nábí ag míúsáid an líróid sinné an rud agus just díg ar níg am as féidir le cúpla cúlínáil sinné an rud ach tá Coláiste Ciarán ag fáil na scór na go dtí seo. Se agus seansar ceannéil an cansan na mitheisteach agus ag an deireadh ar stréach tá Bert sínta an son fúlatar ar gcuineh chéile an sá ní dógur bhéonrad máilíise chun sá fear Coláiste na turbhirte tá sínta sin é Jason Riley ach fear Coláiste Ciarán cuma níos measa ar siúd sínta an son
Aaron Bar ní dóchar a bhéin bhalí seán is tócha a bhíl ach tugann sé sin deis beidir an dair an hála haringt ach beidir gohfuil Cluiche Kieran búr a féin duine tá síntan son. Yeah, gan doubt Adrian Mullen an talamh agus bhí sé gimmert go hanmhaach a dí seo just an raibh sé ag dul don líród an sin. Oh yeah, fuair sé buile a cos. Fuair sé buile a cos ó Jason Riley beidir. Just bhí sé ag iarraigh an líród a bhócant mar a dúirtú ní réon rud mí ceart ach beidir go raibh feibegail in a glún. Se trí del in áda hochtan sa staid sempel agus oran méidir sin na glithe máníochta agus an taimig amach gan a gá chúlí na Cluiche na turbhirte ó letham nar bhuaig ach éon iarn amháin ó chonacht an craobhsa catú dul siar go dtí Naomh Raphael I bhfad siar nóir bhúdar éis sin ach roinn cluiche teachsús níos déanaí an ceanmór a staid sempel níos déanaí beon sa TG Carrick a cúig chuna seachlim na tosnú tibredáin agus limnach cluiche lechanis na stratha amáníochta. Agus Darno, beor TG Kieran nish, Ardvach agus Farmanach cluiche canis na pelle rang a trí. Ar bhrí sin golóir cluiche beo an sa TG Kieran deir seachtain a mór sport, seansan is Cluiche na turbhirte, count a curthisteach ach ag an deir stig chun é a bhallú tá Conor Murphy, is deise go siúil Cluiche Naomh Kieran a spraga, chur ar an ansaí, uair a bhain eile, obair bha déint an son ag Cillian Egan. Agus tá sé ag glúiseach agus ag bogad go má congrat an taobh lína ag an deire. Well, he'll may aim go raibh sé sin cóngrach agus an lína ach an réitor nó an muir taobh lína a rá bhfuil sé mithe haris rud éigeant agus buntáiste éigeant ag tastáil inis ó Cluiche na turbhirte agus stócha fear sínta ná éigeant choiríocht ag tactaiseach ó Fergal Hargan a rá go bhfuil duine beidir gortathe agus a chur folas tócha agus ahrú éigeant le déanamh a tactaiseach an sá I bhur fihidó sin é David Blanchfield agus ag amach ar feadh Tamalín tá Conor Murphy agus stocha fuil níos móna inward Ellen son Onid fola mahorm sé tá sé gimmert tar bar mar lán cúlí orintanta bín sé fearsa bhreis agus tá sé anna cliste nuair a hagan an líród agus tá sé ag léamh an líród tar bar. So David Blanchfield is seach ar an glíhan agus Diarmid Phelan ar ais mar fearsa bhreis ó scór na cúlí. Bhí Sullivan son ag Brian Connolly ag an deire cuidathe as a lábhan sin ag Cluiche Naomh Kieran despónn sé sin an clisteach agus an scill agus an súlúnta go bhína có don slitter go héanaíir tóntáchtach a rís brúan son ag an deire agus sínta chun talún an son tá ón mailen agus ag an deire an réitor tactaiseach agus a rágur buileséir seach a bheith out in áíor ní léon rud a dul ceart do Cluiche na turbhirte agus bheoh trú go dómh go puinte Michael. Yeah, gone out. Like ní airna Cluiche na turbhirte éon rud éon drochrod I rihan glithe ach just dhéal siad na chúl agus de bhar sin tá siad I driblód agus tá an bearna an a bhór faoi láthair agus ní écann sé bhfuil siad in ann éon rud a dhéanamh faoi sin tá Cluiche Kieran ann le muoín agus tá siad ag úsáid in líród go híntaach tá na himróirí timpeall na parca ag immert tar bhar agus tá sé Harvard Jackar de Cluiche na turbhirte éon rud a dhéanamh faoi láthair. Se Conor Murphy Carcolóir ríist agus Ceannais ar an barc immerthe anna cluiche go dtí seo immerthe aige agus seansan is ag Cluiche Naomh Kieran Adrian Mullen chun an countsa hógan trí cúlín go dtí seo neamh aige countsa I lár parca ach ar an taobh lína seansa ganis an faras bar sin a bhéadú curthisteach aige ach is tócha ar clé agus ar fóirí le an deire iarracht dachar go má agus ahrúin is le déanamh ag Cluiche na turbhirte díreach Fingers an féidir lo scór nó go a gáil sinna hastín dá bhaidís cúl beidir go spraigh sé sin iad go dtí seo rihanrás ag Cluiche Naomh Kieran sin iad na maistrí craobh agus fithe go dtí seo búteachá agus le blianta beag an ús fán ceartartha dul chun ceangaí ana Vincent Comórta seo ar nó bhíidir mar scoil cónathe sin stopathe deisenis ag Cluiche Naomh Kieran garisteach do Kieran Brennan duine las mod sé chance ag ar cúil eile bhí seans glóver an sin ag Kelly ag an deire aber úntaach déanta Cluiche na turbhirte chun an countsa stoppa imime amach le haig chuile cúig bhéidir agus seaca ach in áíar ba ceart an carú cúla bheith hen son Mike. Yeah, ceap mé go raibh sé an cúlbar ach ní raibh sé sílim go raibh sé an chosantóir céhé an iver ní neacha mé an iver ach haváil ionach an sin so beidir mátá aon seans well fuair sé deis ionach chun an sin an cléthe críochnú go hilas go thomláin ach seans eile ag Adrian Mullen ach an rud faoi sin ná bhí fearsa bhreis ag Cluiche na turbhirte ach crothaigh sé an aib mar níor go bháil sé an slitter agus freab sé go dtí Kieran Brennan agus passíntaach
de Conor Kelly ach hepper Adrian Mullen leis an seans. Seagus an counts on a mehar strain sin Adrian Mullen. Sin in fear a hábháil Cluiche turverte own lawless on Eric Tarfadiga showed on a deep takish Mahans on the Cluiche turverte sin own salmon in on it own O'Donnell. Agus well scoring tastal and counchin scoopalta Hílmid and Talavigan der squealing Ray Torlesh Bruinson Cali Shader Shay Agus Tunche Desh the Cluiche turverte Geir Garnish this score on a Gaukulin Futako Lahound and Farah Hogagesha Mark Kennedy Shay Kulin Gadisha Ganvar Yimmerlish and Oliver Canish Namionor at Darkan Croca Ganora Tahigaloriga Far Triangamahovili Sarah and Council Tomon Tishtak Egandera Harris and Trasnon and Shocked Counting a shoot on Vjarna Hernashkadi Degolin Akni Federlone Vjarna Shinu and Faris Marshin Klee. Yeah, Tom Antóca le Mark Kennedy Gadisha sa cléthe Mars Old the Gachtin and Gadisha tá sé Harbar on a puck na sér ach ó nimmert comma tá sé ag iirecht gcónaí agus an glúiseachta agus an clisteach a haspáin an sé. Seagus ó héh scóirna a 3 iirecht agus fédó a Cluiche Kieran ganach né as 8 a Cluiche na turverte agus in sin sinna scéil fénas dócha ach na coolan rud is mó hasan amach Gadisha ag Cluiche na Kieran an count on metha Harris an taobhlína an buntáisinis le bheith ag Cluiche na turverte dar nó starcha le blianta fada I gréibh connachta né gréibh búteach agus golóir irim mar hóirí dar nó leis an galamh Harris na blianta an banistóir ratha Micheál Donoghue Himmer sé siúd le Cluiche na turverte Tony Keady banach dé leis agus star lis fescin sa scoil denúmad inis an ar dheim sé Cluiche Kieran scór agus is aistecé sin mar siad an úachtar ach gan é sin le fescin le tamlín an nús Cúpla scór má luach ag tús an dar leach ó chuine le scór fánach ag Cluiche na turverte ach in áíire so an bhearna mar a bhíú ag lehaim an trí cúil sin an differ in san clé Gadisha agus Deshaconis Boutoan eile dullar an ansaí. Teachtamach an son tá Jason Riley cool a hastín go géirútha chu ní a Harrington san Harnation san cléthe a Gadisha ochras ón díl ar Cluiche na Kieran an council cumart an taobhlína Réitor Fergal Hargan cumart an immert sé siúd a chaithigh isteach an slitter Kim the reached ard fís a skill an son ard goáil agus ag an deire Dontáisinis Harnash ag HÉireann sin Jason Riley far an turlach mórach ag an deire Harris an Trasnon agus tá sé Jackar ag Cluiche na turverte aon sais rithimacháil Michael agus tá Cluiche Kieran brásás le sin ag an Sílim gohfuil Cluiche na turverte ag immert le fearsa bhréis agus de bhar sin tá fearsa bhréis ag Cluiche Kieran so níl na himróirí in ann mór an spásáil chun scórna áil so nílach Cúig Cúlín beidir scóráilta sa dara le agus tá an bearna ann fós seo Cúlín idir na fórna agus níl Cluiche Kieran ag tomáint a raig ach ní bheidh siad rómhór mar tá an bearna ann fós. Just dar na hamáíocht a Cluiche na Kieran ní léon out fé sin Créibh agus fethe búta créibh ile éan cúig ceann agus chéige a gúig a lein sin iad na maistrí tuigeann siad cuasaí amáíocht a tuigeann siad bhfuil an cumán Harbheith táta go dullar scoil gach mad an deisins an a Cluiche na turverte níos fearr an son ó Adam Brett a bhd níos fearr anadí a tata seach anis le Cluiche na Kieran sin éidir a hochtaig Ian Walsh a tata seach an anad idir a de ón Mailan na Harrá dhéanamh ag an dá iarn inis tá 3 nóméid ag na mar sin fácha bhfuil bearna rómhór idir na fórna Michael. Well, tá sé faoi láthair ach an féidir le Cluiche na turverte ceann amháin just cool amháin áil más féidir le é sin a dhéanamh tá seansa có ach muna bhfuil níl éileann seans chun an bearna leidú leis Cúlín. Se bhí seans an son ag Conor Leach ag an deire an sliotar me thuaig ach chun an cearta thart donna cho immerthirí ar gló sellh a bhugan tarna seo níos fearnis ó Cluiche na turverte TJ Brennan Cúlín Gadisha an jobhaige council Cluiche Seachadí Mark Kennedy fanachta sigan son ach róád ag an deire agus an cosantóir sásta le lán an neirte a chur Harris an taobhlína óna DL inis ag fáil dréigil tata seach sin é Ian McGlynn tata seach agus ag fágan na parca fear lár parca Jason Riley so na Harahan is a dhéanamh ag Cluiche na turverte an banistóir sin é Mike Finn an chéad bhliain dó Ganas agus taobh leis tá Eddie Brady agus Padraig Breheny tar nó bhuaig an vertigo son créimhacha ile éireann le miúnóirí na galamh Eddie Sheeran éideag nócha cahar Padraig an gábhíle agus cahar so taí na hamáíochta ag an merteá ní léon out fé sin Seansar an Dave Howland Park ag Cluiche na turverte scór ag tasláil count Ísel
Beidir gúil sin ag iarraigh Shellavich chin tú chun go mbeadh níos fearr. Ó ag an deire isteach hÉireann tras nán sár iirecht an sin ag ón Caulfield fuair sé gá cúil sa cluiche le Ciannais. Bhí seans an son ar cúil ag an deire cúpla orlach hÉireann tras nán ach tá sin ag feabhsú, Michael. Tá siad ag feabhsú agus ní raibh aon rud in intan ón Caulfield ach cúil áil agus orchar a bheith agus cúig sé orlach nó go hÁireann tras nán Wicks le diad a Coláiste Chainnigh. Chainnigh spagaigh sé sin iad beidir inis titithe siar chun Shellavich Vuk an fearbhlán rí sin ag Cillian Lawless ach ag an deire an muir cúil nó muir taobhlína rá gúil an taobhlína treis an count na bhúchant anna dí eile tata seach de Coláiste Naomh Kieran sin é Jamie Young ó Ghailí Lachlan tata seach a cho immerthóir club ó nó sé ag fágan na parca agus dábhrí sin na hairthe á dhéanamh ag Tom Hogan. Tuigeann siad beidir go bhfuil feabhs le feiscin ar Coláiste na Turbhte agus tasí nuaithe beidir cuasaí a hochrú inis, Michael. In tíim le sin Micheál tá siad ag feabhsú agus caiigh Coláiste Chainnigh just scór nó go eile chun an cluiche seo a críoch nu agus a cintú. Sin countá tras na héin si leis ach anna físa skillan san ag Coláiste na Turbhte ag an deire ag fannacht a gcónaí duine sa bhreis a Coláiste Naomh Kieran an Farran Thompson a Adrian Mullen na muir sásta an Loch Lanta sásta sár Ciannigh a siúd an Ceathrú Count agus is dócha Fear Valley a héil tá na Mount go smiorán agus dar nó immerthóir fíorthachta. Yeah, Colcar de Michael agus Colin Fenley agus tá sé ag taspáint an scilatá ige agus seans eile a ríist Adrian Mullen. Seo chuaing Mullen an scuilann sé leis an countach ag an deire ar dheis agus ar fóríl agus fágann sé sin go bhfuil trí cúil glán fós idir na fórnan sa is staid sempel anna gháilinn sin an buile amach cúig ceang ar fóríl ag Coláiste Chainnigh ceithre ceang ag Coláiste na Turbhte agus seo chuaing maintar chailcuinnig boutáin eile Brvá déint an son ag cosantóirí Coláiste na Turbhte agus scill le feiscint an sa give her a shot. Sinead TJ Brennan, Coolino on Gadisha, never get Fawcett on a shot, Power D, then Anger Rowe Congress Douglas, Egg and Derek Trish, and Upper Kruger for the end of Schlitter took Ugak, Egg Fannacht, got Fidek, and Lon Cooley, Sinead Connor Lee, Shanson son, Egg Connor, Garcia Huckaroot, and Shay Sheeran son, Cadian Captain, Sinead Connor Walsh, Kuhn Gamala Tomalina Nusak, Egg and Derek Trish, and Upper Kruger for the end of Cosantóirí Coláiste Chainnigh inúcht tuiristeach sa ag fannacht an Slitter tá TJ Brennan tá sé treis Anna Immert a hairt a bhuaigh sa cléthe count seasna ach gan aine steig don countsa agus é sin dímá ceart ó thaobh Coláiste na Turbhte se chuain Coláiste Naomh Kieran a ríist agus marachan trí cúil well í cortam go más seachas sin se chuain inis Coláiste na Turbhte tá cúil ag tastáil tá scór éigent ag tastáil tan siad abhachtí Conor Walsh sin éon captain Búlan sin countsa ag an deire hÉireann tras nán písa imáníochta inspiráideach ag an captain an bhearna inis go dtí 8 gúilín agus in áíire é sin níos fearr. Yeah, tá Coláiste na Turbhte ag tréad agus níl siad críochnathe, tá siad ag tréad agus caiigh Coláiste Chainnigh a bheith búra tá ón códaí ag teachchasteach níiad a Henry Shefflin agus bhí sé ar an éireann go dtí an cluiche le Ciannais tá sé anis geúil so tá Dean Mason ag glorach donna fearr ón a club féin ó Puck amach. Cílíonn sé sin go bhfuil an captain agus an fearí aimse gan chéad cúil dahí bar na mithe an farc agus na hathranis á dhéanamh ag an dá éireann an sa is staid sempel chéad scór eile Harvey Canúnach Shellavich son ag Coláiste Naomh Kieran brú an son díorchós cabhair an réitóra agus gan éon leisce ar Fergal Hargan an buile séiristeach an son a bhronna an bhearna thar go dtí 8 gúilín 8 númad a go ná am fantan sa agus deise Coláiste Chainnigh an fearras bar sin a bhéadú Fúdar dar nó an chéad craibh siar in 9-8 agus ó chuine le anna chuid buinte amach ar na parcacha imirthe dar nó craibh na seoir bút an 2016 agus anna chuid is an himmerthirí atá ag immert an sáteach núna ag immert an lá sin dábhrí sin an iireann seo chuir le chéile le blianta beagganús an countsa seoir seach níl spruc buinte amach an sa ó thaobh scóráladeach Shellavich fósa sig an sa deisbeidir ar scór ag an deire na muir ag fécint an arda ar fóríl ag a deire bhí seansan son ag an onadí George Murphy ach ar strégus ar fóríl sárfí sa scile ag Murphy cíimidirí sin son é ag an deire ar fóríl an countsa cóirt an taobhlína smachta go háling an sin ag Conor Lee ní Conor Lee a Conor Walsh cá sé dul teasnig fannacht an son tá Cillian Lawless féhrú a go ríis Mullen thar bar ar fad Casamach go dtíon lántasí Sinead Kieran Brennan scuilann sé fé contúirtan so
Obrava déanta an cool barach brú damantar na cosantóirí sigan sa egan dera Irene Lowe shelf a gáilteach a ríist Cluiche Kieran ag trid agus ag trid egan dera tanga semachtaí Conor Kelly seans ag ar cúlín na muire ar fórí cúpla seans san Cluiche Kieran ach ar fórí le ríist. Yeah, better go in the Cluiche turbata just ar bhrú ar aig nílach shock no made focus so caich siad leanú tar aig níléon gádó chun a bheith ag úsáid fearsa bhreis bhí lá ar caich siad just líród a choristeach an lína lántosa agus cúlín nó cúl a scóráil go dtí seo. Tá Adrian Mullen an sin agus tá sé ag glochaáil an slí an tam go léir. Seo chun a ríist Cluiche Kieran Cill an tamsa táin síos tríd an lár. Nis céalach Adrian Mullen scuilann sé leis an ceansa sin níos fear díreach síos tríd an lár Haran spot a dubh cúlín Ellen cúigú ceann ag Mullen agus iad críic nu in is go láidir. Scóraigh tasála Cluiche na turbhata an trí cúl sin an difriacht trí cúl a tháinig sa chéad le I brab na súl go painte orthe leistíobh do cúpla nómad inis de sé gón Caulfield sin in fearí aim sin cúl pís a skillan san ag Caulfield amachchadí TJ Brennan ag leir cúl ag an dera isteach ísisiil tá seans a gcónaí ansa an cúl bara is stig ann ach ag an dera cúl tucha ag na muir agus tá sé sin cicáilte nó ag slí aigen isteach Harris an lína cíimiid a ríist ansa Ryan Marhory Stocha beidir go raibh mar Kennedy is stig ann agus bhí Adam Brett is stig ann ach is stocha gur Adam Brett an fearí aimse an cúl tharmid dóthe. Yeah, agus ní léon out Micheál tá sé thar an lína sa dera agus fioch Mark Nolan a líród suas ach bhí sé ródhéanaach agus béir tá sé nó méid fácha timppla nó na mar sin agus tá seans ag Cluiche na turbhata cá mise an tamar fad ag rá más féidir le cúláil bhfuil fuair an cúl agus béidir go bhfuil go dagan an crú ar an tarna inis ar Cluiche Kieran. Se cinnte beag breúir agus inis tréis a bheith in áit anna bhd degúlín chun tosa cúpla nómad ain an bhearna inis Harnas go dtí sé cúlín agus buile séirinis buite ag Cluiche na turbhata Conor Walsh an captain leis an ceansa is scuile seachtain Carno brúis tigansa Peter go bhfuil cúl eile ná an doing ag an deiretá cúl eile sár ceann ag Mark Kennedy is tócha sár físa sciile tigansa ní Kennedy ach beidir Caulfield sár bhuile de slitter cíimiid a rís an ceansa le taptaisteach pass áling trasna críicnig sé go snasta agus táid Harnas inis go dtí éon cúl amháin cé a chreidicé sin sár cúl ag Mark Kennedy cé a chreidicé sin Michael. Well tá cé scór eile anna tábhachtar fad béidir go bhfuil Cluiche Kieran imethe ón cluiche tá lámh an uachtar ag Cluiche na turbhata bhuaigh Carl Connolly an líróid sin agus tá siad ar ionsaí a ríis so an féidir le cúlín nó cúl eile áil tá Cluiche Kieran I driblóid. Nis Brú Carter cosantóirí Cluiche Naomh Kieran gá cúl géilte leistigh den nómad nó mar sin agus seachún Cluiche na turbhata a ríist spraga ceart fuite ón dá cúl sin an céad ceann ag Adam Brett an ceann díreach an son ag Mark Kennedy ach seachún Cluiche Naomh Kieran scóraigh tastáil ní bhaid siad scór an tamsa mar ag cosan siar an son tá ón lálas an ceansa brúteach an tosig maintar na Gaillimh inis credan siad go bhfuil siad fós an immert beag anna crí Cluiche an son Darren Réitor agus tarigh sé sin deis do Cluiche Naomh Kieran anála haring tá trí nómad fáca agus anna críoch an andú. Well, nuair a bhí mé lead óg sa Cluiche Kieran mar gáilta chuig méid dom a chéad cluiche canis in 1999 agus bhí Cluiche Kieran I barc an crocaigh chuig cúlín chun tosaigh in Ike St. Flannan's ón clár agus fór Andrew Quinn gá cúl agus bhí sé cricnethe so bhí star ann agus tarlín sé so cai Cluiche Kieran anna bheith cuarmach agus tá seans ag Adrian Mullen sílam go bhfuil an fear ceart ag tógáil an puck séir seo. Seo chuún Mullen ceann ard ag an deireg tíirlingach ar fóríl sin cúpla seans inis le cúpla nómad an nús tá mithir stré ag Cluiche Naomh Kieran agus féic leis an lús a chuirn Patrick Rabbit an slitter dín taobh eile an fort brú an son ar Mark Kennedy sealamh a bhúcan ní Mark Kennedy tá ach Brian Connolly an tarlach mór ag an deireg Kieran Brennan Táachta seachas sin na glána do Cluiche Naomh Kieran a ríist sealamh tucha uatha Harnas ag maintar na Gaillimh credan siad inis an dá cúil sin tréis spraga agus inspráúnta go thardómh seachún a ríistíad fearí aim se an cúil Mark Kennedy ag ag an deire lagúirt ag a siúd thar an taobh lína agus ar fóríl gáúmad a go nám fáca
Okay, is tócha a bhí an cléthe fós an dáireann. Yeah, tá sé fósán agus Mark Kennedy an fear ceart beidir raibh sé beagán mí aonach agus ní raibh sé sucra síos leis an sean sin agus imthormse más fér le Cluiche na turbata ceann eile mór míltach ard a churisteach timpeall na Ceannóige tá seans iontacha có chun cúláil. Se gá cúla agus sé cúlín aimse he Cluiche na turbata ó letham. Mór an méid scorális an seachún Cluiche na Kieran a ríist an counta is stacadí láh an cúlbára Patrick Rabbit smachta go háling agus siúd anna díanais chun tuachta seach go luach de bhaile Athenry ach an immertanis an rud is táchtaí an green tacha chuún an sa his stad sample na gréine do creek na himmerthe fear na Gaillimh sin tachas coméis sin tá Ceilh ar náisiá inis gach éon immer chun táchtach bhí Ceilh an son ag osín salmon de Cluiche na turbata ach tá fear sínt an son agus is dó go beag sos an seo nómad a gona ann fácha bhí Ceilh an son na Cluiche na turbata agus is tócha anna dí a tafta seach an son dómh chumá Bobby Con Cannon a tafta seach an anna Brian Connolly na hafrathe á dhéanamh nómad fácha cé a bhuaigh Michael. Jackar ará like tá cúlín tá Cluiche Kieran cúlín chun tosaigh tá siad san ád ceart ach tá Patrick Rabbit ag teacht amach chun cúl chun ceann mór míltach a churisteach timpeall na Ceannóig agus caiigh Cluiche Kieran a bheith stúma agus cíalmhar leis an líród má tá aon don séir cur é sa seachtán ná bí ag iarraigh aon rud snasta chur leis just cur sé amach don taobh lína. Dimmer mé le fear as ma club féin Carrick seach Pat Dwyer agus dimmer sé le Kilquinnig agus bhí sé thbarn timpeall na Ceannóige nuair a bhín líród timpeall air just amach go dtí an taobh lína ná bhí ag pleiceíoch leis an líród go háirithe le nóméad amháin fácha. Se agus foréir caigón Caulfield an farcha gágant an seo so gur bé Donald Parry thug isteach na onad siúd agus tá seansanis ag Patrick Rabbit tá imime isteach go dtí ann cúitimh gorta ansa is stad sample má chríicní míidir hóscór beg ann breise sin an rudanis seachúing Patrick Rabbit ó bhaile Athenry an counta seachtí ád contúirteach ag an deire teach an tosaigh tá Mark Nolan Dochaláiste Naomh Kieran brú cartain is orthe an slitter a bhogadín taobh eile den fort déanta go maithstig an son ag an lán tosaí Kieran Brennan dóhan am a fós fácha ag an daireann inis brú cart ar ón lálas cai sé titim siar smachta go háling ann fós ann Dochaláiste na turbata dultín taobh eile den fort agus na scór na lorg. Tamsa Ceilh Harnash ag Cluiche na Kieran Kieran Omid am cúitimh gorta Cluiche sa a Darren Ray Torgas seans ag Cluiche na turbata gcónaí. Sílim gur chaile Diarmid Fielna a chumán ach dúirt Fergal Horgan gur just hit sé as a láb agus Mark Kennedy ag tógáil an ceann sin agus Kieran nóméad fácha nó trí nóméad fácha so beidir gur is féidir le Mark cúlín ó thógáil. Beidir réit, bhí sé thbar go dtí seo seachgeang go dtí seo na bheith Kennedy an cansa scuilte stacha again an mhuireigh fécant ar yes agus ar fóriil bhí rud éigent ag tastáil as an iireach sin fanan an bhearna mar a bhí cúl fós idir na fórna agus gáúmad go le fantansa is stad sample an buntáiste ag Cluiche na Kieran bhíidir an san craobhan or agus caiile ar trí a gcuine trí héin ag a gcuineh Cluiche an Champel Moor agus Faun agus Socrasón dílartha teacht ar nasin sa haneomh agus an craobh bhúcant bhúdar dar nó ribh sin gohfuil agus a cardig cúdig sédig seachung a ríistid aber bhain son ag Ian agus ag an deire Ceilh tucha uthe seansanis ag Cluiche na turbata dollar an ounce tá cúil ag tastáil chun cuasaí a choramú an sa stad sample ach aber bhá déanta sigan sa ag Cluiche na Kieran seans go dollar an ounce caiigh an ón lálas titim siar an son Irig Ceilh bhúcant an sa tá ón códaí brúan sa ar na cosantóirí agus an réitóir dul seach chun cuasaí a airde ag an deire mithe staach thar an taobh lína nó an lína deirigh agus tarigh sé sin seans an cúlbáir le lán a nirt an slitter a bhogadín taobh eile tá sé tapig bogan sé iad agus chuann sé amach a tapig iad nómad agus 5 second fácha cúil sin eile dhéananig an goló do Cluiche na turbata an counta ísleach ag an deire smachta go háling a sigan sa
ag Ivradó Ceannais Tommy Ronan chun Cluiche na Turberta ní Cluiche na Turberta Cluiche Kieran a chur Nunsi Beidir Chancenis an Cluiche Vuk an Countorta Shigansa an Coolbara Chalk amach an Countsa an Schlitter Kailte ag an Dara Tugan Jarnash Dín Onadí Ceannais own Cody an Countsock yes agus for real chance na galore an son Cluiche Kieran ag fós cool idir na forna níos lúna an nómad óháin fáca an seo Istáid sample an bhearna an buntáis é Cluiche Naomh Kieran ach tá seans beidir Cluiche na Turberta seo chun a rístíad an tonadí an son Ceannais ó sin sam an count contorta sigan sa seans an tar cool an Coolbara chocht amach cai si é a bhoga cai si é a chosan de stoppa seans beidir ach ag an deire dénta go maith na seans ar cool cool lúta gan sin ag Adam Brett an tarna count godí seo nufaige Tommy there co-Harrington so is start sample cé a credit Jackar na forna seo has scarún Tony Cale gachir tá there co-score cool coolín gob agus an istá sell bheith Cluiche na Turberta tá an town cata sinna cardé mar críocht an cléthe tá ann breise in an doing agus a bhí híl Sár Creek ar fad. Sár Creek anna choíthach ar fad. Fair play de Cluiche na Turberta. Bhí siad ag tríd an tam go léir tríd an dáir le agus Kyle Cluiche Kieran cúpla seansanna ag deire an clé. Thabháil iontoch ó Dean Mason an sin ach nuair a hit an líród bhí Adam Brett ann chun é a Creeknú agus Tommy ag fechanton an breise sin é Tom Hogan fear le taithí agus tá galóir taithí beig sé stúma faoi sin ní bheidh sé ag fechant ar réonród ach cúpla nóméid le teachtaí san an breise. Se cíimiid a ríist an cool sin ag an deire sármhuile ag an deire bhí sábháiltan sin ach ag an deire san áit ceart Adam Brett an tarna cool ag a siúd aniuh chun na fórna a háirtar cóscór se bhí Cluiche na Turberta de gúlín taobh hir ag leathaim beidir go daithnín dúláán lo an scór lán am an seo trí cool agus gá coolín déige Cluiche Kieran Díreach mar géine Cluiche na Turberta Sár Creek an sástad temple scór lán am an sin fanígian sa bemid tar náis sár a bhad.
Fáilte mar sin arás go stad an sempel agus sehan scór ag lán ama an seo Cluiche Kieran 3-2 Cluiche na Torvercha 3-2 táidir cóscór agus cílíonn se sin go mé am breise agin. Well is dóithe cúpla den statistica háasta amach an sin, sela bhfuil bhí siad an corrim mar sin. Pucam a fada corrim golóir an sin fásta agus an scór 3-2 pucas ar Gailse 3 Cluiche Kieran nígí na Cluiche na Torvercha pucam a búte corrim golóir fástans na deis na scóran an sin 2 as 3-2 Cluiche Kieran 2 as 5 Cluiche na Torvercha ach ar nói an statistic is móna sin ná de Cluiche na Torvercha díreach arás sa cluiche seo. Bhfuil cad faoin dramatíocht ar fad a bhí agin idrogearú an darna le sin. 2 pointe pat idir na fórne cearbómante imime sa darna le bhí an cumar an scéal gro an corn ag dolarás go Cluiche Kieran ach mollú mór don Cluiche don Torvercha níor stop siad de gimmart agus stop Cluiche Kieran. Se bhfuil tá sé sin Cill fuaidir cúpla cholíní go luas sa darna le agus bhí fecha ar na cholíní a fórsiad an seo an céad ceann an seo. Seans deas a bhí an sin dahí bearn ibhre 2 deireadh leis an ceann sin a scóráil. Agus Well, sílim seach the cool pat a Dominic sin a cool atá sin an ceann a fórsiad díreach rih le hama beidir. No, sin an céad cóla fór Bleanrí be ceartta marrá. Sin an céad ceann a fór Adam Breton sin ibre a hendiag agus cadé mar teachta níor agus níor a bhéon cumar an scéal go ráidir chun an bhóg thurán in agus sin a chuide agus an sin tháinig Mark Kennedy isteach nuair a bhris an slitar chuige ó lámh Adam Brett agus cadé sin mar cúl an cúl is fearr a fórsiad go dtí seo cadé sin mar chríoch anna scór go Joe an sin agus díreach ag deireadh na himirthe nuair a bhrise reis chuige Adam Brett Fisher san áid ceart ag an ceart agus iad sin na scórna is cinúní a chunig mé le fadan lá ach ní raibh an comisinar an scéal le 4 óra clíg fáca. Níor gur sulla jocuid go dtí an céad faointe eile, just ag dul arás an sin, mar bhí Cluiche Kieran, bhí siad a gimmart thar bar, bhí siad a bhád contasaí an sin, stop siad a gimmart. Well, tarlíonn sé agus tarlíonn sé do fórna níos éasta ná cluiche ná fórna Cluiche freisin fuaidir cúpla scór. Nuair a bhí na scór ag testáil ag túsa dar le bhíidir a testáil go dóite ó Bleanrí agus in chaine siad amach fórsaí ceann amháin ó bhuilas éireachs an sin fór Cluiche Kieran 3 de cholíní ga ceann níos fearna an ceann ribh sin agus bhí ga cumar an scéal go raibh an bhób le chortha chu nó beidir 3 cearú chortha chu agus beidir gur hí siar ar sála beagán agus tarlíonn sib beidir go ráidir rámórníach ní raibh an díagris céanna únta agus díag ar níag tháinig Bleanrí isteach san imirt agus níor tháinig siad isteach go toban nó éonród ach thocraigh siad síos chuig gach fearrí móna chuid gó agus thosaigh siad a fáil rein cholíní agus fórsiad rein cholíní gan ragra agus an sin hit sé ar in beidir hit sé na lí ar in beidir go raibh déiste agus hit sé na lí ortha freisin agus dígarníigh tháinig na scórna agus an sin tháinig na cúil agus an sin chunighamar an rud a Hurling sin agus deire fórsiad an cúil cinú díraige go deire nóir beidir nach bhí deise bháin ag Cluiche Kieran díreach ribh an trí chóla fór Bleanrí chun ceire cholíní a chorétere. Mas rud a go raibh glóir sin a dhéanamh bheith sé hart ach Cluiche agus fór Bleanrí an cúil cinúnach. Well, cínte tá momentum is tóhé le Cluiche na Torvercha ag dul strasta somra festan is ag dearán ama ach luí tú sin na pointe a dámsi siad ag an tús ag Cluiche Kieran agus bhín cumarinske le cinnarí sin éadrí mó an Conor Kelly a bhí haar bargus is cluiche go dtí seo. De bhí agus nuair a bhí Cluiche Kieran ag déanamh go maith. Ceapfa go raibh sé anéas go cholíní mar sin a scór agus sean ceann a bhí a scóráil dahí bearn an sin ag tús an dara leithin sin ibre 2 agus díreach in dhéag sin chuir sé ceann trast an sin agus tháinig Fairlár Park an sin ó sé nó mólan níl an céad fan géad cinnte dumpig sé ar énos agus díreach ar an drasná an son cholín jazz eile an sin agus cúpla nó méid in dhéag sin cé tháinig sús le cholínálí nach an tusaí istigh sa chúnin sin ibre 3 Conor Kelly nuair a bhris sé amach chuige a rís cruigh sé beagán in spástó féin agus ní raibh éon dát ar bithina aigne a go raibh sé chun an ceann son na scóráil go maith agus mar a dúras bhíidir a féimú go maith ag tús an dara le bhí gach cumar an scéal go ráidir chun beidir rach eile dhéanamh acha ní mar sinna ní mar a híaltar bítar.
Bhí cahalmúr a linne níos faoithe se foran a bhíonn se go maiise darna le tháinig mu sin an sin 3 amse acu ó Cearbó muteráis sa darna le sin. Tá choláiste Kieran an muothir an fearc níl choláiste na turmhirte a muo fós. Cad é bhés an teachtarach de bhééisdul go choláiste na turmhirte agus the choláiste Kieran inis ón. Well, inis beidir go gapan, beidir inis go gredan imróí bhlean rí go bhfuil idir gach peog mac go leor chun an jab a críoch agus inis tá sé níos tábhachtaí dóibh beidir tús maith a chur leis an ón bresin seo. Nílach fithe nómad ann den nómad agus den nómad. Tá sé thar bheith tábhachtach gan éon líon réthe a teachtasteach san imirt ach chun cúpla scóra áil lua go leor a rís chun iad a thocrú siad. Ok, mar sin tá mar sin chun túsa chuir leis an céad trid nar céad tréimhse de ambreis sin arás go dtíar bhar an tráchtar go dó sin Michael Rice agus dús ní Halló Drislan. Seagar mag a gráinne agus cá fis go cúpla tréimhse tastáil chun na fórna seo a scarúntóna chéile agus saimúil go má. Immar choláiste na turmhirte in san cléthe Ceannais siar gábhlíonn agus dahadóchin sin I gcuineamh choláiste néomhleanán agus bhí ar cóscór agus bhí ahimmart ag tastáil a caiileadar an lá sin béidir gur féidir le cuasaí a ghatharú ansá agus iad sa craobh an tarna lá an misneach an spraga agus an momentum ar fad le choláiste na turmhirte tréis an trí cúil sin a gáilt ag deire an dair lehanantá ach inis Cléhan nua gaile se chuin choláiste Naomh Ciarán an a dtí taketeach sinné ón Ciannigh Chance go siúd inis beidir scór a thugant ag tús na himmarthe in san tréimhse an chéad tréimhse da bresin tá brúan san agus Fergal Hargan ag scuile leis an immert agus cinnte an dá immerthór ó go héan taobh an dá het imróí breisi tréta breisi tuirseach anmh leáil déint an san ag choláiste na turmhirte spraga cinnte le feiscint in a gcuid immerthe se chun a ríiste bhíidir gá chúlín Diog taobhhir ag tús an dair lethe ach bhí Ashairí Lazarus acu agus Háníidir agus Crígníidir agus Nasta seachún inis Cillian Lawless cansa chuirteach aige siúd Reintir immerthóraigh ag sellh a bhúcan tá deachirtaí an son smacht a gáilt ar an slitter ach seachún Choláiste na turmhirte bouta bhain eile TJ Brennan seans go siúd beidir a chúlín an count san a meitheis staach a meitheith HÉireann trasnán sár count aige siúd agus difriocht ionach ó TJ Brennan. Tá sé gimmert mar leat tosaí lár faoi láthair agus ceap mé gur dhearna sé anna difriocht nuair a bhog sé ar aig sa céad cléthe. Agus inis choláiste na turmhirte gafa chun tosaigh an seo staid simple na gréine gach buile an chamáin cótáchtach beag fán ceart inis ar choláiste Ciarán scórnú go chaimsú dúra chun iad a chamáin san immert fiidir an uachtar ceart I ggur cuid bhd an tarna lech ach an cúil agus an trí cúil sin gá ceann ag Brett ceann eile ag Mark Kennedy thug sé sin go dtí ann breise agus bhfuil go dtí seo ceann amhánas na scórna go dtí seo feiceas a chéad tréimhte ann breise teach do choláiste na turmhirte seachún inis choláiste Naomh Ciarán an Greens na súla inis ar annach chud is na himmerthóirí an count an a meitheteach ag an cúlbáir teachtamach scuiligh sé leis an deire ar dheis agus ar fóriil ceann eile san ar stré choláiste Naomh Ciarán agus brandú go pointe go bhfuil lag beidir le brathartha. Tá sé tábhatar go háras a cúpla céad nóméad ná de choláiste Ciarán chun beidir scóra áil. Bhí Kieran Brennan ag cahaláh suas an éir céin fánach bhfuil tú ag tuairt an líró domsa os cór na cúlaí agus tá sé anna don séireach. Seo Adrian Mullen agus Jamie Young le seans inis. Seans ag Jamie Young an countsa díreach seach go dtí lábha Patrick Rabbit. Bhí seans an sanna choláiste Naomh Ciarán agus seachún inis choláiste na turmhirte brathantú go bhfuil misneach fuite acu go bhfuil immert níos fearr le feiscin tútha agus go bhfuil ochras an isis ar géad craobh a bhúcan bhí cathal a ráig le ham braidir fós an immert agus greibh a bhd níos mó antamar ar an haspána éis sin sa dair le an countsa mithe Harris an taobh lína pox sleas a bheith ann do choláiste na turmhirte agus tá siad ag tréad Michael. Tá siad ag tréad mar dúramar says gnáama bhí siad ag tréad nuair nach raibh siad ródóchasach ach lean siad ar aig agus Conor Welsh, Mark Kennedy, TJ Brennan just tá siad ag tasbán an sprid atá agus an manman atá sa níorann seo agus tá sé tábhatar choláiste Ciarán chun an céad scór eile áil. Se chuing deisenis ag Conor Walsh sin captain an countsa búilte go maithaige
Geirig Imar Hóir fiochamach an sin tá sé sin déantagus do go TJ Brennan a bogus sús Irene leis sé smachú an tarna iireach ní dhéanana ag deire dinta go maiiste an sonnig Adrian Mullen cuid mhórmha de stad sempel clúdathe an seo trach nóna go siúd mac go fada le Ian Walsh rúthir deise go siúd an is Coláiste Ciarán chur ar an ansaí pasáling isteach an son ag go siúd tá seansan tá ar chúlín an countá isteach Har an trasnán tá ar cóscór boutáin eile ard iirecht an sin ag Adrian Mullen. An a score ar fad like co-immer tidere agus Ian Walsh agus tá Adrian Mullen ag taspáint an Ceannais íocht agus taspáint is éonar is hé slíomháin. Se deis na scórna bhfuil tá daran treis an méid céna hógan tá croí Coláiste Ciarán níos mó cuaigceang agus trucha de dhéisina crutha có sé county ag tóca agus go dtí seo na fórna fós ar cóscór seachung a ríis Cillian Lawless. Éfachta go magadtí seo teachnóna an Greens na súla ar na himmarthiríiste an tá smachta go háling ag Coláiste na tuirfirte agus ag Adam Brett cá sé teach siar go dtí Brennan fiabhsa go mór sa darna leis seans beidir a cúil an seo má bhagann siad isteach níos fuide aber bhá dintan son ag Donal Parag an Deirt an sé trasna cúiltá seans an tá bhadna talúnach an nummercha an sin tóchas agus an rétóiriste an son tá siad ag cruthú seansan áfach Michael. Tá siad agus bhí an mhuircúil an a topic ar fad chun a lábha chur suas agus an córa a thuirt go raibh sé ar foréal ach look tá siad cliste tá siad a raisiéis ag úsáid an líród sa slí ceart cail siad a bhisneach sa céad leach sa gnáama ach tá siad ag úsáid agus tá misneach ann a ríis. Seo chuin Coláiste Naomh Ciarán a ríis don Dave Lína seans dul chun tasig an cansa búlta seach an luúrig an lucht aisteachta in sin sé sin go bhfuil sásta go mála sin iirecht ag Ian Walsh croigh sé an tarna an nún scórdíir gribh seo Coláiste Ciarán thar neis nuachtar agus chuig go le nómad in san céad tréimhse dam breise imethe buntá sin is thar neis ag Coláiste Naomh Ciarán bhíidir gá chúlín dé chun tasig tús an dara leach seachún Coláiste na tuirfirte macadtí Brennan arás a dara leach an count sin thar an trasnán ag a siúd cúlín a bhar a trí a siúd ag TJ Brennan ó cruithe a chlórín agus sin éon fearsan an breiste tá ag seasamh sús go mór dó. Tá sé ag seasamh suas agus tá sé ag cruthú feibhna de Coláiste Ciarán tá sé anna láidir ar fad agus díreach leis an líród agus mar a dúirt tú tá sé ag fáil na scórna comá. Nis obair bhd déanta sig an son ag George Murphy de Coláiste Ciarán ag sellh tucha uig agus glanta agus nasta ag Carol Keneally seo chuin Coláiste na tuirfirte obair bhd déanta an son agus iad ag Geirig scór eile crothú a ríis Brennan ag titim siar chun an countsa glána steach a drona tosathe brú an son ar Coláiste Ciarán ach Irene Lowe sellh a bhúchant agus an countsa glána síos congart an taobh lína amach Parish an taobh lína hain sé agus tugann sé sin deis ar neis sa Coláiste Naomh Ciarán trí nómad fácha sa céad tréimhse dam breise an sa is staid sempel agus tá seans ón boc sleasa híos fuing ag Luke Murphy ó chuman héimis iste fáin chun an cansa a bhúla bhfuil lágíar ag díreach Parish an taobh lína ríist tugann sé sin sellh glán thar neis do Coláiste na tuirfirte tá siad dul cúlín ar cúlín an sa in san céad tréimhse dam breise agus Anna chorm ar fad Michael. Anna chorm ar fad agus tá na lads ag éirí tíirseach ná faoi láthair agus féidir go bhfuil sé beagán í níos deachart na himróirí ach na scórna fuairna an dáireann gá scór nó trí scór sa ann breise agus más féirle éon iarn cúla áil beidh sé anna canúnach ar fad agus anna gháil ó Adam Brett a ríis. Se gá cúla ag Brett go dtí seo tá sé fósta dul isteach an numar go tóca sin an deir an réid tóir treis an obair crúg ar fad a dhéanamh Calís tucan a chunig cíimiid a ríis sár gáil an sin ag Brett ó Cilímar Daly dá chulís lúthaige tugann sé sin buntáiste ar neis do Coláiste Naomh Ciarán fear atá ag teachtamach an sin na hógad ná fear na Shamróga fear Valley Hale an Coolbara Dean Mason tuach sé sús cáirt a buí ag tús na himmartha ach chud ampar go maith ó chuine le an countsa se go drona tosa deachtartaí an son sellh glán a bhúchant Fuair na joch scóraáil rih le hain bheoh sé cinúnach bheoh sé tácht sellh an sonna Coláiste Ciarán Rownar yes agus ar Cluiche an san cool ag an deir an cool bar san ád ceart ach countúirte gcónaí deis an son sár críoch an sin cool is tóca ag Jamie Young tá bháil Patrick Rabbit an céadúach ag an deire arachar ag Young isteach sa líontán agus bhfuil sin scór Harabheith cinúnach Michael. Anna war fad agus taspáin sé cé go tábhat agus an minse Ian Walsh cúlín
croigh sé Coolín comá agus an sin Jamie Young ag immert mar leat tosaí agus críoch ítach agus bhí seansa Kieran Brennan chun cool all ribh sin orachar se hé ach saoáil ítach ó Patrick Rabbit ach fuair sé buile nuair a haváil sé an líróid sin bhris sé amach de Jamie Young agus críoch ítach agus beag Tom Hogan Harveh sásta le sin cool glan chun tosaigh agus tá ag an ceart nílach nóméad amháin fácha sa céad leat an am breise so tá beidir gúil ag Cluiche Kieran ag glúiseacht ag an ceart. Se ní leon dát tháinig sé sin ag am cinúnach an fé bhan nómad fácha in san céad treise da breise agus sppraigh sé sin Cluiche Naomh Kieran seachún a ríistí ádobar an son pichas úsáling ag Brandon Lee ag garis ní Brandon Lee nach George Murphy tan sé siar Shansantar scór eile ag Conor Kelly cá sé bheith cuaramach an sá tan sé siar agus an isis gan aon aice le Adrian Mullen scuilann sin countsa díiricisteach HÉireann seasnáin agus sin Cearacúlín in isis idir na fórna an seachtú ceann ag Adrian Mullen agus ag teacht ag am fíorthachta. Fíorthachta gur fad agus i breban na súil Cluiche Kieran Cearacúlín chun tosaigh agus rís na himróirí is tábhatí Conor Kelly tá sé ag immert th bar tríd an cluiche goléir agus Adrian Mullen. Se cinnte scóraigh tastáil beidir ag Cluiche na Turverte rih lehamach seochuing Cluiche Kieran garisteach an son tá George Murphy fós dolisteach cá sé scuile leis an slitir ag an deire bhuiile cuaig féidir agus seaca agus is dócha gachran is dul i gceart dá Cluiche Naomh Kieran. Yeah, thosaigh Cluiche na Turverte ar bar rinne George Murphy ar aus an seo ach bhí sé chuig sé ar rúthar éonar agus féchar seo just cos sé timpeall agus blocháil ionach ó ón lálas just drathar déir de Cillian ag immert mar lán tosaí agus Cillian comá tá sé ag immert ar an glíán faoi láthair agus tá siad ag írig na poc amach tá siad Harveh tábhata chun é a bhócant. Se an countsa mitheisteach na muir ag fécinach ar dheis agus ar fóríl bhí seansan son an fearras bar sin a bhéadú Cearacúlín fós idir na fórna agus an réitóráil ghuilimid an dul in áde gotí an seoach fécint chunas mar bhí an ceann áirithe sa so go bhí sé áard ceart níl cinnte ó héh an tuirthe ach Iomáint breithinis ó duine sa bhosca taobhling an seo an réitóir fergal hargan ará go bhfuil cabhair na technoliaachta ag tastáil chun brethe háirtar an gceann so Cearacúlín mar heasan idir na fórna agus an chéad tréimh se dam breise Gaillimh caite Cíimiid a ríist cad é an brethbheith ar an gceann so seo chuing é Cearacúide go gcuineh trí cardig an stad seo agus an breth tá agus tá an bhear na méidethe agus leham in san céad tréimh se dam breise an buntáiste ag Cluiche Naomh Kieran an so Cearacúil agus Sécúlín déag acu trí a cardig atá ag Cluiche na Turverte agus is dócha a bhíl an cúil sin an rud is mó ag seasamh amach. Ní léon dát agus bhí mé agrá go bhfuil sé anna tábhateach san am breise mar níl mór an ama agat chun na scórna áil 10 nóméad agus 10 nóméad in íag sin agus mar a dúirt mé dúsáid Cluiche Kieran an minse is gná ama agus hí na lads ag déanamh go hanmha Jamie Young, Ian Walsh, tá siad ag crothú feibhne agus ag déanamh go hanmha ar fad. Now an bhfuil freigar ag Cluiche na Turverte, tá sé Harveh deacar cuaig Coolín chun deire, so in our ire níl seans coch chun just na Coolín áil, caiigh siad cool eile áil agus níl sé éasca an cluiche a bhócant a ríis. Stocha nuair dhéann túir an cúil agus na scór na Harveh tátacha. Teach níos fasta a Cluiche Kieran an scór le hama ag na am breise buntáiste Cluiche Kieran Cearacúil agus Sécúlín déag Cluiche Kieran trícúil agus Cearacúlín déag Cluiche na Turverte nílamid chun imacht go dtí go méid an corn an crocaig browntar ceannas na fórna an seo teachnóna anna cléthar fad fecha going agus cinnte an dáir na gírig an ála hairint sin an dús sin an spruch corn an crocaig. Gur míle maithaigh é sin, well, beidir gúil an scór cinúnach fáite ag Cluiche Kieran an sin cúlaigh teacht ón anna daon sin Jamie Young. Pat ceir séid ag trí ceirdeag den céad tríomhse den am breise de léomhar sin.
Well, gan dat bhí is a gcuin go raibh scór na teastáil an dá héamh go háirithe ó bhlean rí chun iad féin a thocrú síos a rís tar éis teachtar chun scór le Naomh Kieran ag deire an 6 gnómat ach agus d'éirí glán céad scór áil an sin ach an sin fór Coláiste Kieran dá cholín. Seo iad na cholíní a tháinig an son ag tús an dar na leithin sin féidir a srachel an sin ar fe tamlín agus faoir hir hail tháinig sé amach an sin agus tháinig sé trast an cúil mar sin agus sin an cúil a fór an tonadí an sin Jamie Young do Coláiste Kieran agus sinna ceann a chur bearna atar a cholín. Well, sinna feicimiid an féidir le Coláiste na Torverta teachtarrás arás ag Michael Rice agus Mícheál O'Drislein. Se cholín idir na fórnas mór méidir sin tuirse go mai chuirseach gearing a reintas na himróí an count an a teachtaach ó Conor Kelly sár cholín ar fada Kelly Haran Chasnád agus an is a bhí hílas tócha de cheanna scáil Yimmer tusa lo, tigan tusa an stíl agus mar hanín sé tá si náit anna bhanis. Tá cuman na masa ar Coláiste Kieran faoi láthair tá winning arás agus misnach arás ina Immert agus an féidir lo just an cléthe seo a críoch nu. Cail siad cúpla seansanna ag deire gnáma ach ní ceapan go méid siad ag déanamh an botún céine. Is seo chuin Coláiste na Torverta ag iarraigh sellh a bhucan scór ag tastáilútha agus an réitor Fergal Horgan a rochaisteach crampa chuirseach a reintas na himmerthóirí agus déchúis nach meach Lord an Immert feicethe cá agus ard haspáintas tuga ón dá ar an cléhí anna chorm agus anna oscailta anna chlán túil agus gan mórrán de Valís nó Ceannais in orir an dáir na dolamach go glán chun sellh a bhuacant chun an cléthe a bhuacant agus an slitter catisteach ag Horgan seo chuin Coláiste na Torverta tá cúla tastáil áfach má hastíú na Tar Internationals an cléthe seo chuin iad an countá Isteach go drone na dosaach go ríis na cosantóirí an éfachtach na cúpla nómad an ús de Coláiste Kieran agus ardobar déanta sigan son ag rón an tain sé siar leis an countá ríis an grúin ag chuiristeach a reintas na himmerthóirí ag an stad seo an cléthe cosúla ní a bheith chortha agus tréachta amach ardobar an son ag Coláiste na Torverta cabhraigh tastáil an sin ag an onadí sin é Oisín Salmon Comart an taobh lína ag an deire imethe Harris an taobh lína agus an buntáiste do Coláiste Kieran a bhíl. Agus tá cúpla imróí caiilte ag Coláiste na Torverta cúpla imróí tábhachta Cillian Lawless ag fágáil na parca agus caiil siad ón cáfiil ag deire an céad le ar an dar leas a gnáma so tá sé deachar go leor de Coláiste na Torverta agus Kieran Brennan fós ag etailt. Se buile séir Brownton sin agus seans an bhearn agus an farraspáir sin a bhéadú. Féican go maithanis do Coláiste Naomh Kieran sé cholín idir na fórna agus onadí eile ag fáil fé réad le tata seachantá do Coláiste na Torverta ach an buile séir fácha fé chóram Conor Kelly sin a bhí Harbheith crain go dtí seo an neomh an countá bhain ní dócha go chuir sé stróir bethair an countá a bhúla Harris an trasná an immerthóir anna éfacht ar fad chun na builí séire seo a hógant agus seans aige an bhearna a bhéadú sé cholín inis mar athá agus inis an count sin tóiste go maige seach cholín inis idir na fórna cumann amachasa ar Coláiste Naomh Kieran agus is tócha an cúil sin hosnainte sin an forlábhas aá. Nis scóir tastáil ó Coláiste na Torverta smachta go háling an sin agus caiisiad an slibhar bhagaisteach go tapig a ruúin san mar chunig mar dénta Coláiste na Torverta baile áhan ríis seasna an son a hain siad go dtí Brandon Lee seans aige siúd dul a rúthar fósa dul isteach carraigh tastáil pass cliste áling an son amach cófada le Mark Kennedy an countá troiristeach aige siúd Haran Chasnád an tuchtú cúlín se cúlín idir hochta go siúd go dtí seo an neomh é sinna tastáil ach in áiríre cúlaigh tastáil mai. Cúlaigh tastáil ach scór deas ar fad an sin ó Mark Kennedy bhí sé anna eálaach ar fad i rith an gléthe agus ní féidir lo cúla crothúg faoi láir tá Coláiste Kieran ag ddridim siar agus ag dúna sios an spás. Se agus an count sin imethe uig a ríist an son ag Coláiste na Torverta seans a ríist ag Coláiste Naomh Kieran sin láidir ní lent out feisiach dint go maiste an son ag Coláiste na Torverta smachta go háling an sin ag ón Lawless agus seans an is aige siúd Coláiste na Torverta chuir an ansaí smachta go háling ach ag an deire good a Harnash
Coláiste Naomh Kieran or d'obair déanta sigan son ag Robertson lachúlí lár chuní de chur nánsí módíra an sin sustíon tosí gní Kieran Brennan fós dola seach trúr leistig daig an deire Haran trasnán sin cúlín den céad sco agus in áíra stócha cuman amach in is ar Coláiste Naomh Kieran. Tá Coláiste Kieran ag crothún na spásna inis agus tá fós tá rudí fós ina chosa chomá agus féach ar seo scór iontóch ó Kieran Brennan. Shellah Nationis ag Balliahan Rígus ag Oshin Salmon squealing Shailesh and Slitter Jack Drona Tosa Akarish Scoophalta Puka Suska Hauling ag Coláiste Kieran agus na Cosantóirí Fiausaha Gomor Inson Tréimhse an Brescia found Carter and Crave so Vukan Dehanor Aco Vidar Emertons and Clehe Canish and Ora agus Dovrishin Trisha Shina Kailund Neil Uhan Turna Crave Stiga Chéile Kailund nach fánar teachtar Nash cúg nómad fágus a tarna leat an Brescia tar nó star dochreid ag an Coláiste so an chéad cluiche ammáíocht ar tafod well catú dul siar go dtí néidig agus a sé nuair bhuadar i gcuineh Coláiste an drithead nua seachún a rís Coláiste Naomh Kieran scóran a fós ag tastáilúthe tá siad fiachfar chun an countsa a bhúcantach ag an deire chalí scéalta agus buile séir tucha ag an réitóir de Coláiste na Turbhirte onadí atachta seach a rís nimhar hochtag Ceannais Dara Coleman agus ag fágan na park an sin an captain Ceannais Conor Walsh tréachta níos móna aon rodile agus dócha le ceirnúma de mar sin fácha seaú líidir na fórna cuman amachsa ar Coláiste Kieran. Agus fair play to Conor Walsh caiise an lár fad ag réthags ag trid an Tom Galéir Dara Coleman ag teachta steach Mach de Mihal ar Michael Coleman a dimmers Clé Canis na hÉireann míle nédig nócha trí bhí mé ann mar fearróg mar bócalóg. Seachún Coláiste na Turbhirte agus Brennan smachta go háling a cabhar ag tastáil an pass díreachar stréig a deire treis an obair cruúig bhathair fad a dhéanamh sé deis de Coláiste Kieran teachtar an ansaí báúáin eile ag titim siar an son tá Cillian Lawless Shellah ag Lawless ach bearna mór golóirnis I dúir na fórna Harna sé Coláiste Kieran tá sé ag críic nó go láidir an stáid sample aber bhá déanton son ag Jamie Young cúlaigh a siúd níos luha seansan é sé Kieran Brennan beidir an cléthe a críic nó sin sár cúla machas amach ag Kieran Brennan an tarna cúlaigh a siúd inmh sár críochar fad aige agus sinna é trí nómad fós fácha ach well sár cúlaigh Brennan. Críoch ionta ó Ilan fear géir rinne Patrick Rabbit an a dhíhil chun é a stoppa ach críoch ionta ach pass ribh sin ó George Murphy just flick ionach I dro Kieran Brennan. Bhí sé anna cliste ar fad agus croigh sé seans de Kieran an sin. Se bearna aulmhórnis idir na fórna seachúlí nó níos mónis agus well be sé dín be sé dachar ar Coláiste na Turbhirte teachtar Nash bearna anna bhórnis cúig agus in néideag mór an méid scóranna é sin a bhaintach a gléthe trí cúideag ag Coláiste na Turbhirte is fágan sé sin bearna aulmhórnis idir na fórna cuman amachas ar Coláiste Naomh Kieran iad ag iarraig Carnan Croca go bhaintach tarna ceann agus fihead agus níl idir iad héanaan is agus é sin ach cúpla nómad de Iomáint mar go bhfuil an ceansa cinnte gan dátar be an ceann sin ag Coláiste na Turbhirte trot níos fearr clár na scóir sin eile dhéanamh sé sin a cartú ardbhil a thart Coláiste Kieran san an Brescia Mihal. Gan doubt like bhí sé Jackar glór nuair a bhíonn tú trí chúl chun tosaigh sa gná amach tá sé Jackar glór chun an cléamh bhócant a ríis sa an Brescia ach rinne siad th bar cé gur thosaigh Coláiste na Turbhirte go hanmha le cúpla scórna ó TJ Brennan ach ina dhéag sin just bhí láb an ochtar ag Coláiste Kieran agus ní léon duine níos fearr ná Adrian Mullen Kieran Brennan comás le fuair sé gácúil inniu agus Conor Kelly anna ag cáileach ar fad. Seachún Coláiste Kieran a rís an count an a mithe ar stré agus ar fóraí ach bearna den négúlín idir na fórna nómad agus 5 second fáchas an tarna tréimhse down Brescian stáid sample na gréine agus an corn dullar nastí Kyle Quinnig sin an carra uair in imimecht 2 bliana go méid an corn tugur leo ag Coláiste Naomh Kieran tá siad a teach báúáin eile tíle scórin ag tastáil seachún George Murphy éfachta go máin nuair tháinig sé seach mar anadí Bert Congerta an réitóir ag scaoile leis an imirt ag nómad amháin dam cútamh gortathe an san tarna tréimhse down Brescian sa seachún Coláiste na Turbhirte ach in áíre ina maistrí maithas sa tarna le
agus go háras in an breise Cluiche Naomh Kieran Harbar fadar fad agus iad chun cornan crochu go bhúcant an so is stad sample seachún a rístíd a bhar déanta sigan son ag ón Canílios na Shamrogan count on Tamántach Dírige seach Caní lábha Patrick Rabbit Scuilann sé leis ach tuigeann sé go bhfuil an bhearna rómhór an stad se den cléthe Catú creún thar dochaláis na turbhte rididir sa tarna le trí cúlacha ach san ann breise sár haspátas ag Cluiche Naomh Kieran seansa tá beidir ar cúl ach go rís cosint den chéad sco ag Cluiche Naomh Kieran na himmerthirí curtha tríocht de Ceannigh agus déchúsnach médí seansa rís ach ag an deire cosantóirí Kieran Cluiche Kieran i bhadrómhan council congrat an taobhlí na mitheach nóbad amháin fácan seo ach gan éon ceist Cluiche Kieran chun an créimh sa bhúcant tréis sár haspátas a dara le de amcúta nó ní amcúta gurta ach da breise chun a rístíd agus na cosantóirí cinnte fuidir ide bélearan tréis seacanómad ón manistíocht ach ó chuine le ar bar ar fad agus sár haspátas tu uthe star gan éon dáta Cluiche Naomh Kieran an chéad créimh búiseacha i bhad siars na dahadí 9-8 úidir Cluiche Naomh Colmán ó Manister Armmuí agus ó chuine le créimh agus fithe buinteach tá immerthirí den sco tréis an gansaí chahabh Harris na blianta le héadí Nicky Rackard, Eddie Caher, DJ Carey, Henry Shefflin, Tommy Walsh, Brian Cody agus an fearlamsa, taobhlamsa Michael Rice caithgúil tú anna hásan is Michael. Gan doubt agus is rodíntaach do Kilquinnig comá like dúirt daoine nach raibh na imróí ag teachtaí Kilquinnig a hiile ach tá siad ag teacht an tamar fad buchas le dia agus taspátas an rud is fear faoin taspáanta seo ná an spread agus an charactéir a haspáin siad. Níl sé éascail mar dúirt mé nuair bhíonn tú trí cúil chun tosaigh agus nuair chailann tú an barna sin seansínta go Cluiche na turbhte ach tá sé créicnathe. Ceannigh Haran Trasnán agus commission an bua ag Cluiche Naomh Kieran créimh iver a fihedó buinteach acu sár haspátas ar fad acu tailte goach go hátha in san ann breise sár críoch ar fadar fad ag Cluiche Naomh Kieran Luchlanta má ar a bharc ag céilúra créimh iver a fihedó ní léon dat féh víidir níos fearr agus is tóca bhí híl é sin tailte goach. Bhí sé tiltte, bhí sé beidir greibh siad níos fearr sa céad le ach ar sa gnáma ach le sin ráta fuair siad trí cúil anna hopig ar fad agus an sin bhí barna ionach ann idir na fórna ach fair play de Cluiche na turbhte tháinig siad an ais go hantapig agus ag deire an cléthe agus fuair siad cúil chun ann breise a chruthú. Se anna críoch fad ag Cluiche Naomh Kieran a siad a bheith ag céilúranach cornan crocha go dulháile do Cailquinnig anna haspátas ar fad an scór deirg ag Cluiche an sá an bu ag Cluiche Kieran cúi cúil agus né cúlín déag ag Cluiche Kieran trí a seachtaigh ag Cluiche na turbhte. Scéalann cléthe sár chléir fad a gornan crocha cíimiid a ríis sár bhfuil an sin cúil den chéad scan céad ceann sin ag dahí baran ceann eile an son ag Cluiche Kieran iad a teacht ceann ige chéile in san chéad le bhí trí cúlacha leistigh de Ceannais David O'Carroll leis an ceannsa a chun an ceart a thart a Cluiche na turbhte rididir sa tarna le cúil agus cúil eile Adam Brett le gá ceannacha siúd agus bhí mar ar cóscóir tréis seacanómad chun an ceart a thart a Cluiche Kieran leanadar in san tréimhse da an breise sár iireachtaí címan an son Kieran Brennan cúil alíonnta ar fad aige siúd agus cintigh sé sin an bua ag Cluiche Naomh Kieran sár haspátas díá gan dátar be an tarna uaríomh ag Cluiche na turbhte in san cléthe Ceannigh níl an count sin búta an créimh búta go dtí seo có beag díá ortha ach tuige siad go raibh Cluiche Kieran níos fearr ar an iomlána sár haspátas Cluiche Kieran in uachtar an sá.
Gur géad fáilte go stad sample agus mar écinn se bhir sin tá an cluiche I gcóran an crocaí dúra cric na an sin cluiche den Sky a bhí agén an sin agus tá an captain buachach an sin chun casú leis an churann ar balbog ach tá nacalam san is ná an banisteir buachach an sin Tom óga Tom cógardas leat mar cluiche bhí sé epicach ag breanúir sin mar tusa ar an taobhlín a caiigh go raibh sé códeachar bheith breanú ar an amantí. Well, it's not go epic a bhí an doch. Bhám just buchas go bháil leis an bhirt leid eile Michael Welch agus Philip Welch. Bhí mar obair le chéile le gábhlín nús agus búcarí an orig agus tá London Creoring an cléthe seo a bhuacan aniu. Bhí mar de gúlín contosig agus tháinig Athenry arás agus is tócha just gur epic a bhí ann. Dóigh buint séidir na fearnig buint air ag túsan dar na lethe. So le leirmid sin táid go néiste leis an is sin captain buachach as choláiste Kieran an sin dahí baran ag ardú an chorann mar sin. It's a great honour to accept this trophy on behalf of this team. It's a wonderful group of lads and we've really worked hard all year. I'd like to thank the officials and the referee. They really contributed to a great game. I'd like to thank Semple Stadium for the use of the pitch. It was in fantastic condition. I'd like to thank the sponsors of the competition as well, Masita, for sponsoring this year. I'd like to thank the school and the staff and all the supporters that showed up today. They really helped us get through it. Onto our management. I'd like to thank Conor Ryan. He came on board with us this year and he really helped us get here now. I'd like to thank Michael Welch, our Kieran's trainer. He's the best trainer you could get around. Thanks, Mick. I'd like to thank Philly Welch and Tom Hogan. They're absolute credit to each other. They've really helped us all through the year and put everything into it to help us win this. I'd like to thank hard luck to Athenry. You gave us a great game, pushed us all the way to come back here. I know it's not a nice feeling to be losing. We were here last year. But you should be proud of yourselves for doing what you did today. 3 cheers for Athenry. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Gardas mar sin le dahí baran agus choláiste Kieran an sin as an cahrú corn a bhaintí corn an grogaí le 2 bliain an nuas. Agus Tom an banisteir buach a glumsan is mé just ag glóirtin sin bhí sé 2 pointí chun céin ag túsan dar na lehan sin agus a sin Jerry le choláiste na torverse 3 a 2 amsí cad a hála de choláiste Kieran. Well, Hurling rud céan is sa chlé lechan sin ag scoil mar Kilkenny. For núntaach táin agus bhí a going go make tréimh si chluthe nuair a bhí siad th bar so sin mar a hála. Rinne mar an tréáil am lína agus san ná breise cap mé go raibh níos taclaí agus sin an fág ar bhfuair an clé ag an dara. Agus ag dullas teasta seomra festas ag Jerry Lán amathe. Cad a bhí a momentum nó cad a bhí si bh caint bhí an nó daoine is le bríomh faoin na méidir mar bhí sé bhhád contosaí agus beidir. Bhí na leis an ísir bí ach sin our job, I suppose. He the Hogan Stewart Rishi agus dul rasher an park agus an cléthe bhuacan. Ní dúir mór an lo agus bhí éigh na lads héin cátála déanamh san an breise agus sin mar hála. Agus mar choláiste Kieran se an darna corn an crocaí is fithe tá búte ag an scáil. An tradiisiún an starfm de caiinte Michael Rice bhí sin níos slúthe inniu. Tá sé dócréite de éon imróg ag teachtas deas an orange sin, tá sé de géirí gansaí na scola go agus an deis corn an crocaí a bhuacan. Tá imar amháin inniu a bhuaigh chréimh le hÉireann leis an Cluiche, so ní raibh bán ag na buacaí eile, so bhí an-nuachras ar na lads ceann a bhuacan inniu. Well, cógardas that gur a míle maithe Thomas Lorton agus buin ansalt as an céilear an mar sin. Yeah, is ionach an céilear an sin táid an anna bheith ag táisnú chluthe lechanis ómána na stratha ag fitheéis se seachtach mar éiceideh go lordaoine ar an farc ag gurí sult a bhaint as na céileire an seo. Well, cad faoin chluthe a bhí agin an seo 8 gúil amsithe le linn an chluthe ina omláin agus ambreise go maiid cúlaigh teacht agus dahí baran bacordamara Kieran Brennan, David O'Carroll sa céad le an sin ó choláiste Kieran. Agus in san darna le mar sin bhí cúlaigh teacht Jacanas Adam Brett agus Mark Kennedy agus is tí san ambreise mar sin an cúil sin ag teachtas Mark Kennedy chun an chluthe a choras deas an ambreise. Ach san ambreise is dóithe an cúil cinnach an sin ón anadaí an sin Jamie Young for session an cúil
cinúnacht an cool inspiráide agus célínte sin bhfuil choláiste Kieran mar búteí éiad san búteí don corn an crogaí don carthú blian Carú úr as cúga blian agus starú úr is sfí ina omlan so cógáirtas le ahandaine a bhí buinte lei sin. Ok, bhil caiimiid cúpla fógra a thógal mar sin as at grémar an seo in stad sample ag an níos sin be muidir díú istear cléthe le ceannis omman na strathe idir Tiberdaran agus Limnach an scóirdear an mar sin ó stad sample choláiste Kieran na 5 nídé choláiste na torverte 3 seachtéig.